Цига цӀа боьлхуш ма ца боху цо, цигахь боху цо. Цига боьлхучу хенахь ца боху. Кхин проблема хилла яц церан вообще, и йоцург. Ва хӀокху дуьхьал нахана юкъахь зудчун тӀехь яц цигахь. Билбеллеш бахьар баш мукъа. И тахана и веана вари Султан дуьйцуш долу хӀума. И догӀу цхьа седьмой векехь цхьа акхарош дӀа лелийна бу. Извращение яц боху цо. Ши ча ялийна, ши ча ялийна, Ӏар дац вай. И нормально хӀума ду боху. Кхин хӀун извращение хила валлар дац. Дейишех туннанайин. Буьйсанна ши чийца вуьйш дийнахь, дейишин бӀаьрг хьоьжуш лелар извращение яцахь, суна ца и ша милость Аллаха вер ю-кх и тӀаккха. Гарло ма чӀогӀа чӀагӀлуш ду, дуй? Дела да, ю дӀайойла хӀумаш дац. Ва обезьянаш лерина боху, да, нормально ю боху, дӀайойла деш ду. Цхьамма хӀун бохура хаьий хьуна сан, цо зударий оццул хӀунда балош хилла хаьий хьуна боху, хӀунда боху ас. Племенаш яц царна юкъахь, барт хилийта балош хилла боху. Представь, ден шен доттагӀа Абу-Бакар, шен банди юкъахь волу правая рука йоӀ. Гергарло чӀагӀдеш ялийна-кх цо, ялийний тӀе. И вайчара, вай мотт буьйцучара, дин Ӏамо ял балийна олу ма вала. ТӀе ца гӀерташ, чу ца гӀерташ, Ӏамо мегаш дац, яла хьайна долу яьккхина ца Ӏамийча, хьан ца лоцу иза гойту? Буьйсанна чу дилла дезаш долчу тера ду-кх и. Хьажа, ламанхо, а вдруг там, ну, ма-дарра аьлча дуй, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар Мухьаммад вуй. Ма-дарра ма ала, ма-дарра ма ала. Аллахо, иштта и де аьлла деш хилий те цо? Начиная Ӏайшат тӀера. Может, вот так было. И миччахьайна киснара аят хьала а доккхий, цо аьлларг деш хилла цо. И цхьа ког бац, неӀаре йолу чоьхьа а баьккхина, важа ког чоьхьа а балий, аят дууш хилла цуьнан. Ну, уггар Далла дукха везаш стаг ма ву дуьнен чохь ша кхоьллина. Зуда дага ма еана дац? Степан, зуда дага ма еана аят дууш хилла. Аллахьан дукха везаш ву. Аллахьан везаш ву, Далла везаш ву. Аллахьан дукха везаш ву. Стаган, иштта хилий те, и цхьа иштта хьадогӀуш, может, мы просто неправильно Хилла, хилла, Степан, хилла ма боху вега. Степан, цуьнан бехк болуш хӀума дац, цуьнан бехк болуш хӀума дац. Степан, хьо чохь хиъ Ӏаш ву цхьа, райска цхьа малар дагадеана хьуна цхьа, шиша водка хилча ма дика хир дара олий. Ахь чохь ведда лелаш волу пацанега вала водка да суна олу хьо. Иза кӀантана дагадеана ма ца хуьлу, хьуна дагадеана ма хуьлу иза. Ну, сравнение, конечно, так себе, но я понял суть. И цхьа кху накъост веана волу кху хьаша дӀа ца вуьйтуш истори хезий хьуна, аяташ дууш, тӀаьхьа а хилча дӀа ца гӀуш. ЛадугӀуш вуй хьо? ХӀара ду хьуна доьссина аят в тот момент. И цхьа ког неӀаре йолу чоьхьа болуш, важа ког чоьхьа бала ца хуьлуш аят доьссина, Мухьаммад пайхамар чу воьдучу хенахь, эцу моментехь доьссина аят. Сура 33, аят 53. О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят на трапезу. Но не дожидайтесь её приготовления и приходите заранее. Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь, не усаживайтесь для разговоров. Динах лаьцна хӀумаш хоьттуш, интересоваться ца деш, Резко хӀума хилла, тӀетаӀе бахара пайхамар волчу. АллахӀа муха дуьне муха кхоьллина, хьо муха кхоьллина, хаттарш еш, хабарш дуьйцуш ма Ӏе бохучохь. Этим вы причиняете неудобство пророку. Он стыдится вас, эхь хета бах цунна шух. Но Аллах не стыдится истины, если вы просите у них, жён пророка, какую-либо утварь, то просите у них через завесу. Так будет чище для ваших сердец и их сердец. Вам не подобает ни обижать посланника Аллаха, ни жениться на его жёнах после его смерти. Воистину это является великим грехом перед Аллахом. Хезира? Сура 33, аят 53. Это аят о хиджабе, покрывало, завеса, которое включает в себя некоторые предписания и правила поведения, адаб. Это один из тех случаев, когда аят был ниспослан в подтверждение слов Умара ибн аль-Хаттаба. Как об этом с его же слов сообщается в обоих сахихах. Мои желания совпали с волей моего Господа в трёх случаях. Однажды я сказал: «О посланник Аллаха, а не избрать ли нам для молитвы место Ибрахима?» После чего был ниспослан аят, в котором говорилось: «Сделайте же место стояния Ибрахима местом совершения молитвы». Сура 2, аят 125. Что касается аята о покрывале, то однажды я сказал: «О посланник Аллаха, не повелишь ли ты прикрываться твоим жёнам, ведь с ними разговаривают 12 апостолов йина вайна решение, сон лички чу хьакхоссана срочно вешерс. Найресо. Шига йолчу била ацун Ибрахим, а йолчу хьатасин сон. ЙогӀур яцара сон йо. После чего был ниспослан аят о покрывале. Третий случай связан с тем, что однажды всех жён пророка, благословения приветствует, охватила ревность к нему, и я сказал им, то есть Умар ибн Хаттаб сказал: «Если он разведётся с вами, то, может быть, его Господь даст ему взамен вас жён лучше вас». Сура 66, аят 5. А потом этот аят был ниспослан свыше, Бухари 402. Так. Я пришёл к посланнику Аллаха и сообщил ему об этом, и тогда, да благословения приветствует, вошёл в дом. Я же хотел зайти за ним, но пророк, да благословения приветствует, опустил передо мной занавеску, после чего и был ниспослан аят о завесе. Вай цхьалва деш ду иза. Сих дӀагӀо аьлла, да? Сих дӀагӀо аьлла. А? Сих дӀагӀо аьлла, да? Хьецал. Да. Да, схьажала кхуза, мичара дӀайолуш, хьажа са, дукха дера дукха йоккхун тафсир. Занавеска узоча всё равно. Посланник Аллаха, да благословения приветствует, встал, и вместе с ним стали люди, не считая троих, которые продолжали сидеть. Спустя какое-то время посланник Аллаха, да благословения приветствует, вернулся в дом, хотел зайти к своей жене, то есть к Зайнаб бин Джахш, ши чолчу чу вала лууш хилла, но важа кхо нах васхиъаш хилла. Хьеший дӀабоьлхуш бац, хьеший новкъа бу буй? Да, однако они всё ещё сидели на своих местах. Когда же они встали, и Зайнаб ялийна де дуьхьал. Нускал тӀекхача гӀерташ, первый брачная ночь. Да, да, да. Да, цуьнан чу бусалба дин дац, и Ӏамо, и цуьнан чу дела и зерхтас вала. Ши кӀентах хилла зуда юкъе, и ши. Да, да. Когда же они встали и ушли, я пришёл к посланнику Аллаха и сообщил ему об этом, слуга вокхар вуьйцуш. И тогда он, да благословения приветствует, вошёл в дом. Чу ваьлла, я хотел, тӀаьхьа чу ваха гӀерташ хилла, я же хотел зайти за ним. А пророк, да благословения приветствует, опустил передо мной занавеску, хьо варийна, чу ваза виснарг аьлла. Цо бу де, занавеска, да, те шен гӀуллакх леш хилла цара, да, хилли? Хила. Да, да, хилла. Да, да, ма гӀиллакх. После чего был ниспослан аят о завесе: «О те, которые уверовали, не входите в дома пророка, если только вас не пригласят на трапезу», короче, и дальше вай. Так, женившись на Зайнаб, да будет доволен ею Аллах, посланник Аллаха, да вас Аллах приветствует, устроил свадебное угощение, во время которого гостям подавали хлеб и мясо. А гай тӀулг бехкенаг вара. Твай даздеш, что? Дина, шозза бе амцев. Да, я же был послан глашатаем, приглашающим на пир. И люди приходили, ели и уходили. Затем приходила другая партия людей, также отведав яств, уходили. И так я приглашал людей, пока не осталось никого, кого можно было пригласить. Представь, дой мел рицкъ дайина цо. Шен гай бехкина тӀулг боху, мацал. Шай, вузал. Я сказал посланнику Аллаха: «Я не нахожу никого, кого можно было позвать». Тогда он, да вас Аллах приветствует, сказал: «Уберите еду». И осталось всего лишь три человека, беседующих во дворе. Потом посланник Аллаха, да вас Аллах и приветствует, вышел, направился к комнате Аиши, да будет доволен ей Аллах, сказал: «Мир вам, о обитатели дома, милость Аллаха и его благословение». Она ответила: «И тебе мир, милость Аллаха. Как тебе, понравилась твоя жена, да благословит тебя Аллах, Зайнаб?» После этого пророк, да вас Аллах приветствует, обошел всех своих жен и всем сказал то, что сказал Айше, и все они отвечали ему так же, как ответила Айша. Аль-Бурат, сан хаттар ду, и Айше маса шо хилла оцу хенахь, примерно? Примерно, цхьа Зайнаб ялийнача. Суна цхьа лет 11 хилла те суна. Йо, да, бер ду-кх, да? Да, хьажа веза, суна иза даг ца доху. Так, он пошёл в комнату. Собар. Собар, посланник Аллаха, и приветствует, был очень стеснительный. Яхь еча ларе, хьо хьажа дӀа ца воьдуш, хетал. Он пошёл к комнате Айши, видимо, она сказала ему, или он сам понял, что люди ушли. ДӀабахана аьлла. Он одной ногой шагнул за порог комнаты, другой оставался снаружи, отодвинул шторку, и тогда был ниспослан аят о покрывале. Ая? Я аят дой пел деш дол. И занавес дӀатеттинчу моментахь, цхьа ког бе чу баьлла боцуш дерсина лакхцун. И муха духуш хилла, кехат хилла ваккхуш, вула цига, сообщение йохуш. Жабраил маликс, Жабраил маликс, Аллахье да дохуш хилла иза. Из шести сборников Сунны хадис приводится лишь у Бухари и Ан-Насаи в день и ночь. Не входите в дома пророка. Верующим не дозволено входить в дома пророка без его разрешения, как это делалось во времена невежества и начале ислама. Аллах проявил ревность к этой общине и сообщил им об этом. Это было сделано лишь в знак почтения к этой общине. В хадисе также говорится: «Остерегайтесь заходить к чужим женщинам». Бухари, 5232. Затем Аллах сделал исключение из этого правила: «Если только вас не пригласят на трапезу, а не дожидайтесь её приготовления». Ям ялац ма ебо, ял ма яллин дечу ма ебо. Хетахь хӀиттина беш бохуш, хетахь ям ялац чу ца бохуш. Аль-Бурат, Аль-Бурат, и цхьа ког ара а болуш, важа ког чохь а болуш дац, и аят охьадогӀучу хенахь, и хьанна гуш ду, и примерно, и цхьанне кхечарна гуш ду, и движение хуьлуш йолу. Цуьнан шена цо ша хьалдоккхуш ду. И цхьа ког чохь баккха кхиа луш воцуш, охьадогӀуш ма гӀай, хилий срочно. Да, дийца муха дуьйцуш ду цуьнан аят долуш хенахь, цхьа даккхий тӀадамаш хьацарш гечдеш. Дагара хьала а долий, вообще йоккха движение хилла бохуш дуьйцуш хадийш ду цуьнан аят дустучу моментехь. Но кхузахь, и дарс дуьйцуш, кхузахь чу волуш аьлча шу доьссина ду. И хьеший дӀабахийта гӀерташ, мара ма хилли, яам дӀайоккхуьйтуш, кхидерг деш, и аят ца деъне хьарам ма ву болх беш, и дӀабахийта гӀерташ лелаш. Хилла массо а зуда, обошёл всех своих жён, иза дӀа ца бевлла. Ма чӀогӀа хӀусамда. ХӀа, хьеший ма чӀогӀа лоруш хилла хилли? Да, да. Хьеший лара безаш, хӀумма гостеприимно хила еза. Хьажал, хьажал, хьажал. Да, да, шу дела. И гӀиллакхаш ду-кх вай. И гӀиллакхаш хир ду-кх. Или шортта цхьа, иза юкъара 53-я хьадис ду, ой, аят ду, аса доьшург. Типа. Ӏарб маттахь доьшу. Собар де, Алла, Степан, собар де, хьайн дагахь хьайна дийцича. Хьайн дагахь хьайна деша, аса хьажал, ладогӀа. Представь, ден чу волуш вуй, чу волуш вуй, и цхьа ког чу баьккхина, занавес дӀатеттина цо, важа ког ещё арахь бу-кх цуьнан. И ду-кх суна интересно дерг. Важа ког чукхоккху секунд еза цуьнан, секунда ца еза, чу баьккхича болуш болу. И в этот момент душ ара аят ду-кх: «О те, которые уверовали, не входите в дома пророков». То есть, представь, чу волуш вуй Жабраил малик, резко Аллахьигара аят деана, цуьнга дӀадуьйцуш ду-кх иза. То есть, Стопроцентно дӀабаха безаш бу-кх уьш уже после этого, да, Альбурак, уже всё, догӀа тухуш ду-кх, чӀагӀдеш бу-кх, дӀабаханчул тӀаьхьа уже чу воьдуш вара, кхетий? Ага. Ну, кхин юххул и ца хилийта и ситуация, да? Да. Да, да. Уьш дӀабахана, хӀокхунна тӀехьа шул чу вара гӀерташ, хӀокхунна лай ву, лай валахь, слуга ву. Глашатый, глашатый. Слуга ву, цунна. И ситуация представить, и чу волу занавеска дӀатеттина, цхьа ког чу а баьхна, важа чу а баккхий, а вац, тӀехӀоьттина, и глашатай ву хӀокхунна. И в этот момент Жабраилс Аллахьигара аят ду дохуш, такими словами. Вот те, и глашатай хӀун дан воллуш хилла те цунна тӀаьхьа чу ваха, и хӀун дан гӀерташ хилла, и цунна тӀаьхьа ма ца кхуьйсу. ХӀума тешаш, свечка держать, да, хӀума тешаш. Да, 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 да. ЛадугӀа, ладугӀа, аят ду, эцу моментехь душ ду, аят. Вот те, которые уверовали, не входите в дома пророков, если только вас не пригласят на трапезу, но не дожидайтесь её приготовления, не приходите заранее. Если же вас пригласят, то входите, а когда поедите, то расходитесь. И не усаживайтесь для разговоров, этим вы причиняете неудобство пророку. Он стыдится вас, но Аллах не стыдится истины. Если вы просите у них, жён пророка, какую-либо утварь, цхьа хӀума йоьхуш валахь, то просите у них через завесу. Занавески тӀехьа мотт ву хьаэца боху, чу ма гӀерта боху хьуна. Так будет чище для ваших сердец и их сердец. Вам не подобает ни обижать посланника Аллаха, ни жениться на его жёнах после его смерти. Воистину, это является великим грехом перед Аллахом. Обижать веш хиларх цара дӀа ца вуш хилийта иза. Не, хӀинца хӀун ала гӀерта, хаьий, Альбурак? И хӀинца и вай хӀинца нохчийца Ӏедал ду-кх вай иштта, хьошалла дахча, хаза вахойшина цхьа чукхе, яа юха, яа миъна доьлча, хаза чай молуш, хаза дистхуьлуш, са а оьшуш, и тӀаккха бусалба динан дуьхьал догӀуш ду-кх и Ӏедал, дӀадаккха дезаш ду-кх и Ӏедал, дуй да? Чай молуш, яа яллалц чай молуш, чу богӀу, тӀаьхьа чу богӀу, со цай. Юха хӀума кхаьллинчул тӀаьхьа ма Ӏай вай. Да. Мегаш дац иза, Аллаху. Мегаш дац, бусалба дин дуьхьал догӀуш ду-кх иза, дуй тӀаккха, хуьлий, иштта хуьлий? Не хьадисашна дуьхьал, а именно аяташ Къуръанан дуьхьал догӀуш ду. Вот, вот, мегаш дац, дӀадаккха деза, эша дуьхьал. Вот и баккха со. Да, кхин дӀа гӀо, къинтӀера валла, юкъара валлахь, аса просто сайн интересно долу дела, хӀотто. Велира со деш. Не, и чӀогӀа, цуьнан чӀогӀа лардеш ма лахилий, цуьнан зударий, цуьнан любойниг магош ю иш, короче, цунна новкъарло я, шен полностью, дац? ЧӀогӀа Аллахо, чӀогӀа ларвеш хилла-кх, ой. Хилла. Аса хӀинца тафсир дац, и дӀа ца деш, цхьа йист ца йолу-кх иза аятти. Каранчаш бац хӀинца, цара представить бахьана хӀинца, хьадисаш признавать деш дац церан, но и признать дан дезаш ду-кх церан и аят. Без хьадисов, без тафсиров. Цхьа дӀадоьшучу хенахь суна хӀун хета хаьий хьуна, дац, Альбурак? Цхьа 7-8 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, бер ца Ӏехадо? Наивно хӀумаш дуьйцуш. Иштта хӀумаш дуьйцуш санна ду-кх и, хӀума дац ахь ойла йича, дац. Доккха хӀума ду. Аса, представь, дийнахь и аят доьссина шена дӀадийца ма деза, цуьнан иза маьждигехь цхьа гӀула а делла. Цо дӀадуьйцуш представь до, минбар тӀе а ваьлла, и аят доьссина соьга дӀадеша аса. И доьссина меттиг юьйцур ю аса хӀинца шуна аьлла, бая? Да, и цхьа кхо-итт вара дӀа ца вуьйцуш. Цара ницкъ бинера суна, массо а зудчун дуьхьал яьлча, яа дӀаяьккхича, хӀуъа дича дӀагӀуш вацара уьш. И чоьхьа волчу моментара аса аят доьссира суна, и хӀинца дӀадоьшур ду аса шуна. Дела. И суна карам ца до аьлла бурак дац, и вай гӀиллакхашций догӀуш хӀумаш. Ша дерг догӀуш ду бахара-кх, дац суна, со хьалакхуьуш хенахь, иштта дуьйцуш дара-кх, баккхийчара иштта дуьйцуш дара иза. Суна карарчу дац и гӀиллакхаш, дац, мичахь ду ма дац суна. Цундела уьш нохчийн гӀиллакхаш дӀа а даьхна, уьш лело ма деза. Вот и боху, султанца бохуш дерг и дара-кх, Альбурак, и боху со. Дин дуьхьал догӀуш долу ду уьш, ду и гӀиллакхаш дӀадаха дезаш ду уьш. ЖахӀилий. Бахам не везаш болчу хенахь хилла долу хӀумаш боху цо, хьайн доьшуш хенахь, юкъахь ду-кх как раз, дац? Да, да. Кафе чу воьдуш санна, хьайн накъост волчу, гергара нах болчу, чу воьдуш кафе чу вахана санна, резко хӀума а хьайна дӀаваха везаш ву-кх. Хабар дуьйцуш хьалде хӀоьттуш ца Ӏаш. Маца воьдуш ма вара хьошалгӀа цӀа яа ма ца вала. Цундела ма баьза вай хьошалгӀа хаза хӀума а кхоллий. Аферист цхьа лучший из людей хилла. И гӀиллакхаш, хаза гӀиллакхаш ду, дуй, Халиф? Хьошалла чӀогӀа деш хилла хьуна цара хилла, Халиф? Лучший из таких. Да, да. НагӀарчий да ваш. Не, занавес тӀе а теттина, кхидӀа шайн болх хьабеш хилла-кх цара, значит, да? Представьте, хьовсийша. Вау, ма ца бронированный неӀарш хилла ма чу. Занавеска массерий ца хилла хьуна цара. Занавескаш массерий хилла яц, яций? Яц, да, да. Тревога йоцу занавес. НеӀаре, неӀаре вал мичара. Ой, да, ма доккха хӀума ду, да. Малх, ахь хӀун эр ду хӀинца, ахь хӀун эр ду? Тафсир дала дуй ахь гӀуллакхана? ХӀинца вац хьуна цо чу ваьлла, хьаша кхин а витор, а виъ ваьлла, тӀе таӀийваккхар бохуш. И вай хьошалла. Хьаьша, яхъеш. Мел чӀогӀа гӀирс долуш хилла, ала ма дац. Халиф, Халиф, и хьеший тӀаккха вай, хӀинца вай хьеший тӀебаьхкича, хаза яамийначул тӀаьхьа чай молуш, хаза дистхуьлуш, хаза са а оьшуш, вовшийн самукъа а долуш, ца хилла долаллалц иштта Ӏа-кх вай. И тӀаккха и боьха гӀиллакх дӀадаккха деза-кх вай, деза и бусалба дин дуьхьал догӀуш ма ду и тӀаккха. Деза, деза. И тӀаккха и ял деза, яхъ еза цунна. Халиф, суна хӀун дагадеа хаьа, хӀинца аьлча. И шен ши чолдера, и шен ши чин тӀевала эхь хеташ хилий те цуьнан нах болуш цигахь? Терен ду, дайшиг дӀадийца, ма-дарра дӀадийца аьлла, вукхара эхь хеташ хилар. Тел дале, нускал санна чӀогӀа эхь хеташ хилла ма вай, да. Делан да, доккха хӀума да, дац. Дегнаш тӀе догӀанаш могӀарш тоьхна шуна шу ца кхета. Урамехь охьахиъна бехлуш волу дерг цхьа эхь хеташ, представить, чӀогӀа хета. Не, представь, Халиф, дац? ХӀинца и акхаро яц? ХӀинца седьмой векехь иштта лелаш хилла хӀумаш яц, цара лелийна бохуш дац, вай лело деза бохуш, цхьа нах бу-кх и хӀумаш дац, дуьйцуш. Ма яккхий, я со Ӏовдал ву те, я хӀара дан ву ду те? Тахана и Султан дика дӀадоьддан ду, дӀавайина ду. ДӀавайина хила. ДӀавайина хила, дукха дика дара со, дац, цо дуьйцуш долу хӀумаш, дац. Извращение, ва, дац, а ши чу ялийна, цуьнга бераш доьдуш, дац, паллел бара, и извращение яц бах, и Аллахо дина совгӀат ду бах. Кхин извращение я ма яц, оха дика Альбуракс элира ма яц суна цуьнга. Ялай, хьажа, хьажа ва. Цхьа дика дахьам ца даьхьа шу, дац, оццул адам маттахь долуш я. Шайн кадаьжа дийр долуш бара хьуна, баххьара шаьш. Нохча баххьара дийр дара. Къамел дац ца даьхьа. Вай гӀиллакхаш. И вай гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхаш догӀуш дац аьлча хазало суна уьш, дац, эццахь чӀогӀа туху цара шайн когах. ТӀаккха, значит, и нохчийн гӀиллакхаш дац, чӀогӀа ду-кх и бусалба дуьненна, дац. И аьлча хазало суна цара. И ша хӀун олу хууш олуш ма дац и олучу хенахь цара. ДогӀуш дац, цхьа лело деза хьуна цераш, нохчашна юкъахь, лаахь а ца лаахь а. И дӀадалахь, инзар извращение хир ю боху Делан Къуръано. Яц, гӀиллакх гӀуллакх долуш, цхьа извращение йолуш. Ткъа хӀокхо хьадийцарехь, вай дайша, варий дайша цхьа боьха извращенчех хилла-кх цо хьадийцарехь, иштта хилла-кх вай дуьйцуш долу хӀуманаш. Аллахо наказать вийр ву, цуьнах кхоьруш бу боху, дац. Шахидов Аллахех кхоьруш лелош ду, Шахидовс лелош. Муфтис лелош дерг ду, кхечо лелош ду, Бен Салманс лелош дерг ду, кхечара ду. Шаьш хӀун юьйцу ца хаьа, дац. Цхьа а ма дац, Аллах кхоьруш. И метта ша ког дехьа ма баьккхина, шена хир дерг хууш хилча дуй, сразу шена наказание ю хууш дуй, нохчийн хӀуманна тӀехь. Цхьа а хӀума гал ца долуш, дӀалелар дуй. Цхьаьнгге хӀума ца бара, вуьйр ву ца бара, воккхур ву ца бара, дац. Сразу жоп дехар. Урс ас да, хьалха аьлла ас, и урс тоха оьшуш дацара, хьалдаьккхича. И тоьхча санна разборка хилар, и урс даьккхича. ДагадогӀуш ву-кх со и хан. Тоха оьшуш дацара-кх и. Он и тоьхча санна разборка хилар. Баккхий нах тайпана мел верг вовшах тухур дуй. Суна юха хала, юха элира цо, дац, шайн цӀахь болчарна лечкъа а лечкъа, шуна а дина, отказаться дийр ду шо боху цо. Просто суна новкъа дерг хӀун ду хаьий хьуна, Халиф? ХӀара тега котамаш гезар яц, шайх кхоьруш ду моьттуш хир бу хорш вай. И моттар новкъа ду-кх суна, да? Хетий шу? Со чохь дӀавижна, аш полицейский участок вуьту сарахь боьгӀий бен веций. Егош. Чохь наб ца кхетаргаш тӀе а тӀеттош. Эсан цхьа мифический цхьа существовать деш, цхьа бусулба нах бу-кх. Афганча мичахь бу, мичахь бу, Эльбурак, мичахь бу олуш дац, дац? Афганча хьагӀийча уьш бусулба ца хуьлу, пакистанча хьагӀийча уьш ца хуьлу, саудича хьагӀийча уьш дӀаяхана, уьш теллелумаш йогӀу. Кхиниш олу, хӀорш суфисташ буй, уьш шиӀиш буй, хӀорш вуьш буй бохуш. И цхьа мифический, цхьа кхечу дуьнен тӀехь боху, цхьа существовать деш, цхьа бусулба нах бу уьш, муьлш бу ца хаьа просто. И ду-кх суна интересно дерг, уьш бан мичахь бу олуш дац цхьа. Ду олу. Ну, цхьа бан бу уьш миччахь балахь хӀокхара даим бийцар яхьаш. О, TikTok чохь бу-кх уьш, дац, хӀокхо цӀонги тӀе кхаччалц можош йолуш, музыка хӀиттийна, оцу чохь таппа, кхин вист хуьлуш боцуш, и прямой эфираш латийна, сагӀа къаьхьа де дара-кх уьш, да? Оцу чохь бу-кх уьш. Доккха хӀума ду, оцу кепара хатӀ дина дац, охьахаа. Эхь ца хета. هي وصية الله واعتصموا بحبل الله. نصيحة لإخواننا في روسيا، هي وصية الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فأوصيكم يا الأخوة بالاجتماع والاعتصام بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وألا نتفرق وألا نتشتت فيتسلط علينا الشيطان وأعداؤنا. فوصيتي هي أن نجتمع على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Дог там ца яьлла вай. Маршалла ду массаьрга. Маршалла ца яьлла, ма бу сан хьала. Дела маршалла, Дела къинхетам бу, Дела ма ялийла. Дог дӀаяьлла хӀун дийр ду те вай? Могуш Ӏа дерриге. ХӀун хилира эцу къамелан? Дика Ӏа дӀа Ӏаш, Дала дика хьо, по-моему, Дала. Сайн хиг деш шу, къар ца вала гӀерташ шу. Дела къинхетам бу, ша дерг дика ду. ЛадоьгӀуш дӀаюьйраш связь, Султаница къамел деш хӀун хилира цунах? Там дуьхьал, цец а вуьйр шуна ИбрехӀимех, Тесла, вай хӀара, хӀокхаьрга цуьнца йойуш йолу хан яц. Эцуьнга хӀуъа дийча эрна ма ду. Эцо хьастагӀа дуьхьал, тӀаьхьа дуьхьал ИбрехӀим шена хаттар делча, ИбрехӀим халифа вара цуьнца къамел деш. Цаьршинна ца хезира моьтту цунна цо аьлларг. И 4,24, ша дерг кхунех дина, минех дина, короче, типа хьай хӀусамнанна тӀехь лелийча, муха хетар дара хьуна аьлча, АллахӀо магийна мегаш ду суна элира цо. Шуна хезира ца хезира ца хаьа, суна-м хезира иза. Ва, цунна йойуш яц и хан дукъавар, цунна вайн секунда йойур яцара. И цо ден долу хаттарш нехан коьрта чохь ма дай, и цхьаъ хила ма ца Ӏай уьш. Нахана дӀахӀузуьйтуш йойуш яй и хан. И цо ден долу хаттарш деш Ӏийр ма ваций хьо я цхьа а вайн юкъахь. Ткъа и хаттарш вайга дан дезаш ду, иза хаттар вай жоьпаш ду царна дала. Иштта вай дӀа ма ца воьдура боху. ХӀа, кхетта хьуна, хӀара акхарой, короче, майрахь гучувахаш дукха дуй. Вот именно, уж хӀара цхьа Султан, засланец волуш ма дац, вукху шун тысячами гой вайн юкъахь. Делахь, ас юха даккха а волий, хӀокху чохь бен мим ца го суна и акхарой, хӀо цӀа а воьду, дӀа а воьду, Магадане а воьду, Чукотке а воьду, суна-м ца го и акхарой хӀо интернет чохь бен. Ай, иш Цара ца дуьйцу и хӀуманаш, нах юкъахь вайн юкъахь ца дуьйцу цара и хӀуманаш. ХӀокху чохь шаьш гуш доцу дела, паргӀат хьан дуьйцу цара иза? Иштта гучубовлуш бу уьш, гучубовла безаш бу. Хьан санна площадка ца хилча, вайн уьш гуча а бовр бацара, вайн юкъахь къежа а къежаш, вайга дан дика хила болуш, дӀадела болуш нах хӀун бу уьш? А вот ша гуш воцучехь, шен дагара хьан дуьйцу го, нохчийн мотт буьйцуш стаг ву, цхьа а нохчийн хӀума а доцуш, вайн нехан хӀума тӀекхосса а гӀерташ, иштта хьан гуш ца бовлуш, кхин муха бовр бу вайн уьш? Ша тайпана мила велира иза? Цхьа цунна цхьа милкам хезира кхин. ЦӀонтарошна, короче, тӀетовжуш вара иза, цӀонтарой балахь тӀаккха бу-кх бохуш, Ӏахуьйтуш долу сурт иза, цӀонтарошца и дай дӀа тӀелаьцна балахь цхьа, и вообще цхьаммо тӀелаца ша, от себя болтать деш хилла магар и, магар ма ца хаьа. Ну, цӀонтарой бу-кх цо хьалхарнаш. Нана ма яра, кху положение ван веана къа-къараш тхан бийш муха йоккхур вала. Юха чу вагӀа, со и даим и чу веача, и связь ца хуьлу сан дара тӀе дуьйна, со вистхир вара цуьнга дуьйна, цӀонтарой, мила ву церан те, церан хьалхавелла. Цхьамма дуьйна, тайпана. ЦӀонтарой. ЦӀонтарой бу, беной бу бохуш, юкъ яьккхина дукха хӀумаш ю вайна. Кхо север Ӏа еш туьйр ю кхин ма ца хилча. Аьрмаш ю-кх вайн бале йоьллуш. Дера хьалха-м тидой ца йора, синца доьгӀна суна ма барра гуш бохург уьш. Ахьа гӀалгӀа мел хир суна, жӀаьла дуй уьш, цхьа кица ду вай, уьш бистхила ма боьлла хаьа суна уьш, уьш нохчий боций. Цхьа а нохчий доьгӀна хӀума цаьрца доций, мотт бийца гӀерта уьш, иза а даьжна лар тӀехь бийца ца хаьа царна. Эхар вай юкъа, эхар вай. Дала цхьанна. ХӀун тара цхьа зуьйш, вай зуьйш, вай зуьйш, вай Дала вайн чу хьоьжуш цхьа эхар вай. ХӀокху чӀогӀа цхьа любимый дош ма дай, вай зуьйш ду, вай зуьйш ду. Кийрахь мел долу ву ор до ас и дош хезча. Со стенна зуьйш ву олу-кх ас. Со стенна зуьйш ву. Стенна кегош ву со? Хьуна со мила ву ца хууш вуй, со кхоьллинарг? Ша кхоьлла а кхоьллина дуьйхьа, юха дуьйхьа, суна дуьйхьа, маӀаш стенна Ӏуьттуш ю дуьйхьа? Цхьа а логика я ма яц цхьа. Вай дийца вара, дукха вара, кегий долча, хьашт ду, ма дийца, хьашт ду. Со дукха жимача дуьйна вара, цхьацца хӀумашна, даима цхьацца хаттарш дора, даима дуьйхьа, дӀакъовлий хьайн бат, дӀасаций хьайн бат, ма дийца хьан вукху цо бохуш дац. Хела нагахь бета хӀума а дора. ХӀинца хьан гуш даьлла-кх дерриге. ДӀасацийчи, ца сацийчи, уже пропасть дон чу лоьхуча до, вуй, берда йистехь ду-кх вай хӀинца. ХӀинца саца дӀа, дӀасаций хӀинца шен бетош. ДӀа чу лелха хӀинца таппале. Суьйре дика хуьлу, кӀен. Хаза ма хеза со. Марша вала, вахархо. Хаза-м хазара хьо, юкъара цӀах ух хеза. Дика ца хеза, вахархо. Со муха хезаш ву ца, со-м бакъдерг аьлча. Вистхила ца гӀур хезаш ца, чӀогӀа ледара ю. Со муха хеза? Албуракъ, со муха? Хьо вуьсу ца хеза, вахархо жима тийсалуш ву. Со дика хезий? Хьо дика хезаш ву, ялсамани чу хьо хезаш санна хезаш ву. Алхьамдулиллах. Маца муха дара, вайн дика хилчарна дуьйхьа. Вукхеран шайн са далахьара ваша, там ду-кх. Вахархо, хаза вистхилла бакъдерг, связь дика яц. Вахархочун. Ара яга гуш-гуш сатийна Ӏаш ю аша хьакхарчий, массо а маьӀӀехь дуьйхьа, дӀа а лоьцучун, шаьш дуьйхьа, баба, Украина чу а лилхина, хӀинца дӀа а лоьцучун Ӏаш ю аша гуш-гуш сатийна. Де дакъа текха дараш дуьйхьа. А хӀинца кхин чу а ваьлла, ара а вели, ара а ваьлла, чу а вели, со хӀинца. Хаза-м хеза хьо, вахархо, ах-ух хеза хьо, цхьа юкъара вуьйла хьо, всё равно. ТӀаккха дийца полезно лун дац. ДӀадийца, вахархо, ма дайсина. Эца лелош долу хӀумаш дара суна дагахь дерг дац, хӀинца муха ду, именно вайца хӀоттала церан, в каком смысле, и вайца хӀоттала хӀума дац иза. Вукхана навиза дитари, и вай гӀийла деш дуй хаьа царна, и шаьш дуьйцуш долу дин дуй, бусалба дин ду бохуш ду. Намного и муха, как бохкуш бу уьш. Ну, паника конкретно. Ну, вайна цхьа дика вай болу кӀентий, тӀехь кхуьу, эцу хӀуманна дац ала а хаьа, дийца а хаьа, вай вешан гулхана сравнить деш дац, церан шайга оьхьаза там боцуш хӀума ду, товш хӀума ду, вай товш а дац. Буракас ма-аллара, элира бохуш ву со, и кор деттана кхоьруш бу уьш шай, дац, действительно, уже йолаелла церан конкретно со всех сторон. Чаннаш гӀовшаш ечу хир бу. Да, да, нийса боху, вахархо. ТӀе чекхлаьцна церан. Волчунах когаш кӀел хи кхаьчна церан уже. Иза дуьйхьа маьхьарий хьекха буьйлабелла уьш мо вовсю дуьйхьа, вуй, навес, вуй, набат стучать олий. Ден неӀалт хилийла царна, шайн ден неӀалт царна, ца хууш неӀалтана хилийла, неӀалт дуьйхьа. Вацара со эца мажоккхашна реза. Дукха жимачохь дуьйна, оказывается, Дала дуьйна къам бина хилла суна, ма тешалахь церах аьлла. Хьо нохчо ву хьуна аьлла уьш. пурба угнать деш бу хьуна аьлла. Маршалла ду шуьга. Лоьхург марша вогӀийла. Дела маршалла. Хазахетар. Маршалла. Бахархо марша вогӀийла. Лоьхург дика хьеш ву хьуна иза. Всё. Дела маршалла, маршалла, Заза хьо. Ва, лоьхург хьан ма вена вай? Лоьхург марша вогӀийла. Дала иза, лоьхург хьан хазахетий, дика дӀавеана. Чу, ша вега сагатдеш вара, хьо хӀуманна араваьлла хир вара, араваьлла некъ хьайна ма хета, хьо чекхбаьккхина. Дала тӀе беркате йойла. Хазахета хьан веана. Дера Ису, дера Ису. Лоьхург пустоту заполнил ты. ХӀокху чу ван дог ца догӀура хьо воцуш. Лоьхург, хьо отпускехь валахь, тхо-м конкретно болх беш дара хьуна, пользуясь случаем. Дика ду хьан вена. А то, турпалоьцуш ду хьуна дукха, яьржина оцу чохь. Все без званий, главное, Лёхук. Всё, будем выдавать. Булат, марша вогӀийла. Сире дика йойла хьан, Булат. Дика дахийла. Марша вогӀийла, Заза, марша дахийла массо а. Лоьхуг хойш. Хазахийти Лоьхуг, марша вогӀийла, марша дахийла массо а. Дела марша хила массарна. Дела марша хила, марша вогӀийла, Булат, хьо. Суьйре дика хила, хьан массеран. Дера нохчо, обарг кхаьчча, ма тӀе вете самукъадалар, хӀара ваша дукха вахийла. Дера диканца дукха массо а вайх вайх вела. Сагатде долуш ваша вац, иштта хила веза. Даим хаза. Дог дилла. Ша вовшах кхечара, Булат, марша вогӀу, ша вовшах кхечара, кхунчу ара йохуш, хьажа ю сан, тӀебиллина шашлык, тӀаккха де юьхь ду, кхехкаш бахьарш ду, хаза хьажа ю, ца дохуш, гуш ца дохуш. Оза ду эр, оза ду эр. Эр эс хел ван. Абак, марша вогӀийла хьо, Абак. Абак, Тойзан, марша вогӀийла. Ва вайн, гуча волуш вац. Мила ву и, Булат? Ки? Абади, Абади. Ас Абак боху, Абади, селхана гира суна кху чохь, вист ца хуьлу и. Даздика йоцуш хир ву-кх и. Заз, хьуна ца гуш хӀума да, дац, суна ца го чохь Абак. Ву, ву, хӀокху чохь ву, Тойзан, марша вогӀийла хьо. Клаус Швепс, марша вогӀийла, Макрон, марша вогӀийла. Бахьизве, бахьизве, Степан. Степан, ма хийца и нийгаш аьлла ас хьоьга. Ваьшший, дош олуш а ваьшший гучу волуш ву. Ма хийца. Марша вогӀийла. Ши-ши дулдали. Дулдали, потому что если вы начнёте, это надолго. Ветеран, хьо а марша вогӀийла. Обарг Зелимха, марша вогӀийла, Лол. Альбурак, наш незаменимый Альбурак. Степан, хьуна хаза хир ю, эшар, Игорь, Тальков волуш вара-кх. Ой, перестройка туда-сюда йолаелча хенахь яра-кх и цуьнан и словаш. Перестроить можно рожу, но а душу никогда, бохуш словаш дара-кх цо. Ваьшша мел никаш хилча вукхерг долуш дац хьуна. Дела, со хьоьгара ву хьуна, Степан, со даима хьоьгара ву хьуна, суна къамел дац, со хьоьгара ву. Малхам, их ва бара хьо, бус кхетта малх бу тхан даима, хьо чу ваьллачу чохь даима кхеча ма бай малх. ХӀинца опасно ду, Степан, хӀинца опасно ду, Лёхаг отпускера дӀавеана. ХӀинца дӀаели вай лафа. ХӀинца ларлуш хила дезар ду. Пхьармат, хьо а марша вогӀийла, Пхьармат. Шу массо а гуш ду, хазахетар. Марша ду шу, массаьрга а. Марша йогӀийла, марша йогӀийла, шадерш марша догӀийла. Дера марша йогӀийла, марша вогӀийла, Пхьармат хьо. Муха вало, муха вало, лар вай хьо? Лар во, лар во. ДӀаволла шу, дӀаволла шу болх беш. Дала аьтто бойла, Дала аьтто, Дала Ӏалаш войла. Вацара йиш яцара. Дела реза хила. ХӀинца лелаш хир дара, Пхьармат ца хиллехьара, бӀаьргаш хьаделла долу цициг кӀорни санна, дӀахӀитталуш, мича кхаьчча ца хууш. ТӀем бакъ ду-кх и. Иншаллах, машаллах бохуш, хӀо пенах кхеташ, до пенах кхеташ, ба я. Да, да, да. ХӀун леладо ца хууш. Ницкъ бара, и бӀаьргаш нийса дерг галваьлла белла ма баций. И лергаш бакъдерг, нийса дерг хаза, тӀаьхьакхиа делла ма дай. Пичка ладогӀа делла ма даций. Но ладогӀа йиш йолуш бу, но хьо нийсо ма тӀаьхьакхаьчча, хьан вахар нийса хир ду, цундела хьуна бӀаьргаш гал ца вала, бертах ца во, лергаш хьекъал е ладогӀа хьел делла ду-кх и лергаш хӀума. Но хьайн делла долу, и мел долу, Дала делла долу хӀума эхь галдаьлла, и цхьа ледара нахе ладугӀуш, конечно, ледара тера хуьлу-кх. Хьо гӀуллакх доцче, конечно, дӀахьоьжуш хилча, гӀуллакх мел доцург хьуна гур ду хьуна. Дикачу нахе ладогӀа валахь, хьан коьрта чохь диканиг хир ду-кх. ТӀаккха вай хӀун, нохчийн бала болуш болу нахе ладогӀа деза-кх. Соьга ма аллара до цхьа пакистанцо язйина книга, пакистанцо язйина книга аса еша оьшуш ма дац. Пакистанец, кто такой? Пакистанехь цунна шайн дукха хӀумаш ду-кх, да. ХӀумаш бу-кх вайн цара лелорг. Нохчичо цхьа пакистанцо язйина кинчка еша оьшуш дац. Какое отношение? Со пакистанце ладогӀа волахь, кхечаьрга ладогӀа волахь, со нохчи хир ма вац. Пакистанехь, цо хӀун ду, эцу Пакистанехь волчо хӀун хьоьхур ду суна, суна хӀун ду цунна хьеха? Цунна шаьш бу-кх нисбала Пакистан. Со цхьа пакистанцо суна цхьа хаза туьйранаш язйинера аьлла, хӀинца и еша, еш, и ешахь хуур ду хьуна. Бах соь, ас хӀунда доьшу шу бах? Со нохчи ма ву. Пакистанцо язйина книга ас еша оьшуш ма дац. Юха до цхьа Ӏарбо, кхечу Ӏарбочо язйина, соьх хӀун нохчи? Цо хӀун язйийр ю? Соьца хӀун доху, сан нохчалца хӀун доху? Цунна сан нохчалла ца дойзу, сан хӀума довза а ца дойзу. Цо шен хӀума язйийр ю-кх. Но и хӀумаш тӀелеца волахь, со нохчи-м хир вац. Ас цхьаммо пакистанцо, цхьаммо язйина книгаш еша, со нохчи ма ву. Ас дӀакхехьа дезаш ду хӀара нохчи, пакистанцо соьх цхьа хьан жоп лур дац. ХӀунда аьлча сан леларца со ву жоп долуш. Но сан цхьа наха мел ло ас бахка, суьйличо, Ӏарбочо, соьца дуьйцучунна ладогӀа волахь, соьх уже нохчи хир вац. Нохчичунна ша муха лела веза хаа деза, хьаьнга ладогӀа. Шен гӀиллакхаш лардан деза, хаа деза. Хьо гӀиллакх хоьхча, хьо уже нохчи ма вац. А суна пакистанцо хӀун гӀиллакхаш хьоьхур ду алийша? Цо хӀун дуьйцу шайн Пакистанехь, гуш бу-кх вайна уьш. И хӀовший дуьйцуш хаза дац, и мел дерг цара лелош гуш. Культуранца хьоьхур ду цо, я оьздангаллаца, хӀун ду церан оьздангалла вайн предложить деш, хьайна, и ша ву-кх пакистанец, нохчашкара Ӏамош ву-кх и. Нохчийн кара хьаэца деза-кх цо, цо еза-кх нохчийн гӀиллакх дуьйцучуьнга Ӏамо дезара-кх цо. ХӀара хӀумаш вай навез ас бахьа хьалха-м хӀара хӀумаш ю, йоьлху а йоьлху. Цхьа Каире цхьаьна йоьлла и боьхалла чу яра, хӀинца хӀокху чохь и отделаш дӀайиллина-кх, и боьхалла прямо уже чохь кхиош ду-кх вай бераш. Хьалха цхьа ван а вахана, цхьа иттех стаг воьду, хьавахара вай, хӀара эцна деш ву, чӀогӀа Ӏилма долуш ву валли. Цунах Ӏилма оценить де, цунах хӀун Ӏилма хир ду, цига яхана хьаена газа. Цо хӀун до хьара? И боьхалла чу йохьуш ву хӀокху Нохчийчу. И мел дерг нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха хилар-кх цуьнан мел дерг и туьйранаш. ХӀинца и хьуьжарш, и мел йолу прямо на месте дӀайиллина-кх вайна. Уже на месте хӀаллакдан. На месте хӀаллакдеш ду-кх. Эцу кегий долу берашка хьаьжча уже гуш хуьлу-кх вайна уьш хӀаллакдеш. Церан кийра мел дӀахьуш. Эцу берашца болх бина, зал чу хьадо, гора-кх со. Эца алара-кх, и шу дас-нанас, новкъа ма дац, шу дас-нанас ца хьоьгург хьеха дезаш ву-кх со, хӀара сайн болх боцург. Гора-кх хьуна, и дас-нанас ца хьоьхий, гора айса хьеха дезаш хиларх, шен дас-нанас ца дуьйцург хьехар-кх аса. ХӀунда аьлча цаьрга дог лозу. А дас-нанас до хьуьжаре дӀа а лой, бер паргӀат а болий дац. Шайн цхьа кхечу хӀуманна тӀаьхьа а болий лелаш. ТӀаккха дӀадолу-кх нохчийн къам. Цундела чу вогӀу суьйличо вай муха даха деза, хьоьху кхечо хьоьху. Ӏарби вогӀу чу. Кхиниг вогӀу чу. Мел йолу агӀор чу оьхкуш со всех сторон. И ду-кх вайна хуьлуш дерг. Марша вогӀу, ветеран. Ша ма эр дара. ХӀинца, кхета вай. ХӀинца бер цӀа дохуш ю, лакха сайн кӀетӀа волий, цхьа обычно кӀетӀа болх беш хиларх, харш цӀандой, хӀума дой, иштта дуй, хи дохуш ду. Ткъа и бер дохуш долча, го-кх хьуна. ХӀокху хӀун Ӏамош ду те, интересно ма дай суна, хӀокхунна хӀун хаьа те, хӀун Ӏамош ду те олий. ТӀаккха школехь долу ма ас хотту цуьнга, мацо классехь. Хийла бераш кхаьчча, ну, гуш ду-кх суна, наполовину даже знание не соответствует, наполовину. Юьрташкахь дерг дуьйцу, гӀалгӀа дерг ца дуьйцу, юьрташкахь. Ну, основное население юьрташкахь ма яй вай. Юьрташкахь берш ма бу вай, цундела. Бере хотту, ца хаьа-кх цунна. Юха кхин хӀума хотту, тӀаккха кхиниг хаьа, юха кхин предмет ца хаьа-кх. Ва ахь и цец волу суна хуу. Ва ас доьшучун ахьа мел ахь цу. Ва хӀунда ша хьуьжарехь доьшуш ву ша, лара ца ло ша, кхин а ца кхуьу ша. А цӀахь болчара хӀун до? И хьуьжарехь долу мана чӀогӀа внимание йо цара, хӀун Ӏамийнера схьа Ӏамий, а школехь дерг дац Ӏама а ца. Ай бер ахь, и хьуьжарехь дерг Ӏама а дой, ловза дӀадоьду. Чохь болчо сабар дел бер, ара а ца долчу, Ӏама а ца долчу. Ну, а и чохь сацийчий цо корта хьалоцур бац, цундела школьный программа хьуьжар хьалаца, цуьнан корта ницкъ тоьар бац эцу коьртана. ХӀунда аьлча ахь чу теттарх дац, яма юуш хилчий бац, цо где-то отдаёт, ахь цо дукха яма йиъчий, Ӏовша а ца Ӏовш. Хьуна цхьа цо раз, цхьана меттехь датто. Ахь и родительш кхин хьекъал цол царна и хӀун го, эцу хьуьжарехь луш дерг хьалха а дохкуш, школехь дерг тӀехь тоцу цара, и хьуьжарехь дерг Ӏама а дой, ахь ша цхьа Ӏамийна олий, и данна хьалха хӀума а дой, и ловза йоьду. Отставать ду. Ахь ас ойла йо, хӀара хӀунда елаш ю хьуьжарш? Цхьа а пайда яц, цхьа а ма гуш ма ду. Я шина-кхаа шарахь хӀинца эцу хьуьжар, тхан юьртара шина-кхаа шарахь доьшу цо, школехь 11 шарахь доьшу, тахана со волчун 10 шарахь доьшу. Представьте, шина-кхаа шарахь доьшу цо, цигара деш волу, и всё. А хьо кхидӀа школехь деша везаш ма ву, кхидӀа школа дӀаяьлла ма яц, цунна уже школехь кхидӀа ца хаьа. ХӀорш, и шина-кхаа шарахь, эцу юкъара хьа а ваккхий, бер, цунга и школьный процесс тӀехьа а висийти, всё. И дибил кечваь шина-кхаа шарахь дац. Всё, и бер дӀахоьцу, цунна кхидӀа хӀумма а ца, и бале ву долу-кх. Цо хӀун дира? ТӀаккха цундела школехь учитело деша аьлла, суна учительш. Собранин дуьйцучеран, хьан бах цхьамма. Тхайна деша оьшуш дац, тхо военный гӀур долуш ду. ГӀур бу дера шу, кхин мича гӀур ду? ХӀунда аьлча школехь деша а ма ца деш. Учитело олийла дац баш цхьа отдельно къамел долчун. Эцу шайн родительшка ала ца яхь ша. ХӀара школехь дешийта, хьуьжарехь ма дешийта, хӀунда аьлча ша алахь шена хир дерг хаьа шена бах. И хьуьжарш бахьана долуш доьшуш дац бах. Основное внимание хьуьжарш дӀайоьдуш. И ма ду вайн хилларг. Вай даккхийдийр ма дац. Ну, цхьаболчарна мика хӀара хьал, хӀунда аьлча шен киснахь сом хилчахьана, я хахка машен хилчахьана, цунах воккхавеш ша цхьаъ ву моьттуш. Цунна шен хӀуманал арадаьлла сингаттам цо кхин ойла еш баба, цхьа хьуьнан юкъахь лерг яр муха хуьлу? ХӀора секундехь ларъяла яр, цу кхин цхьанне хӀуманна бала бац. Иштта яьсса хӀумаш кхиош Ӏийр ду-кх вай. Шен бала ца хиллера, церан уллерчунна теш бехк бийр бу цо, хӀунда аьлча и доьналца чекхвала цунна цхьа а кечам бина бац цо, цуьнан дас-нанас ца бина и кеч ца вина. Хьекъалца, гӀиллакхца, гӀуллакхца. Шен гӀиллакх-гӀуллакх, хьекъал ца хиллийта цунна ваха хала хуьлу, цундела и лерг яр хуьлу цунна, выжить дан гӀерташ мух дина дуй. И ду-кх вайх деш. Нохчий иштта хилла-м бацара хьалха. Дог дӀаелла моьтту суна вай. Марша вогӀу, суна хеза хабар. Дела марша гӀе, марша вогӀу, хьо хали. Деш вогӀу. НеӀ туху, неӀ туху. Да, вала. Хьо вацахьара йиш яцара. Ветеран вистхуьлуш, ветеран хезаш вац моьтту суна, цуьнга цхьа хӀума дийца гӀерташ вара со. Хьо хезаш ву, хезаш ву. Ветеран, вай, тезет хилийла, мовлидехь хилийла, зукар хилийла, обычно дона и арабский сказкаш йийца буьйлура кхин баккхийнаш. Вай тӀаккха цхьа чӀогӀа тап вала моза боьдуш хезар долуш. Тишина хӀутту ладегӀар. Как бы в порядке вещей, иштта цхьа дара кхин. Йо, тӀаккха цхьаберш дӀабуьйлура цхьа историяш йийца. ХӀинца как будто вай нохчийн история хилча санна. ХӀинца примерно подробносташ ца хьа шуна хеза хир ду иза, цхьа йоӀ дуьйхьна хи да яхана хиллера, и хьайогӀучу хенахь, хӀунда аьлла паччахь шен эскарца хьавогӀучу хенахь, цуьнан гина хиллера иза, тӀаккха иза йоӀ да дуьйхьна чӀогӀа сагарта хилла, иза паччахьна гина, хӀинца, короче, дуьйхьна цо и дӀаюгур ю, хӀунда аьлла югур ю бохуш, как будто и нохчийн история йолуш санна. И хӀумаш дуьйцу, и сказкаш йийца буьйлура цхьаберш, ара, помимо арабских сказок. Ткъа вай вара иза, вара, цкъа а паччахь хилла бац вай, князь хилла бац вай. Да юха дуьйхьна тревожный ву, хӀинца и паччахьо дуьйхьна, короче, шен йоӀ дӀаюгур ю, хӀунда аьлла дӀаюгур ю. Ас даима хаттар дора аса, вана хӀара вай нохчийн историш ма йолуш, стенна юьйцу аш шуьш олий. Шаьш дуьйхьна цхьа туьйранаш ду аьлла и дуьйцуш дара, туьйра ду аьлла, до цхьа арабский туьйра ду аьлла, я персидский ду аьлла, я дуьйхьна казахский, узбекский цхьа туьйра ду аьлла, мукъане дийцахьара еш бохуш. Иштта ойла хиларх сан даима. ХӀара вай яра къанъелла хӀумаш дуьйхьна, и туьйранаш дуьйцуш, и арабский сказкаш дуьйцуш, иштта хьабохуш бара уьш даима. Со цкъа а реза вацара царна. Царна а вацара, вукхарна, эцу сказкашна, вукху туьйранашна цкъа а реза вацара со. ХӀунда аьлча вай нохчашца догӀуш гӀуллакхаш цхьанне а вай догӀуш доцуш долу ма, суна цкъа а ца дезара кхин хӀумаш. А цаьрга ладоьгӀуш дуьйхьна, обязательно до цхьа нана хьехочохь, хӀунех динчохь, ва нана, хӀунех дина, нано шен ненан дог гира дӀа ара иккхинерий, лаьттах деттелчий, ненан дог доьлхуш дарий бохуш, цхьа историяш ю. Ахи, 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 бохуш, йоьлхуш къанъелла хӀумаш дуьйхьна. Уьш боьлхуш гичий цецвалара со, вана, божа стаг велха муха воьлхур ву, хӀокхара хӀун лелайо олий. Дала чу гур, иштта тӀаккха чу детташ, чу детташ, чу детташ, короче, дац и сказкаш хьан чу етташ дуьйхьна. И шайн демер дӀадохуьйтуш ду-кх цара вай къам. Вай нохчийн хӀумаш тӀе дӀа а даьккхина дац. Диоген, ас хьалха элира, Диоген елла бара-кх, дийна делкъехьа, и лампа а эцна, вогӀучун юьхь дуьхьал лоьцуш хилла-кх цо, ва ахь сийла йо шу лоьху аьлла. Человека ищу. Тахана цӀена нохчий вуй, шен кхетам а, шен яхь-юьхь. ТӀехьаьжча, хӀара нохчий вуй, хьалха вовзар-кх нохчий Россехь миччанхьа. Тахана а вуйза, хӀо Европехь а вуйза, Россия муьйцур яц цӀахь, Европехь нохчий уже вуйза. Ӏарбо вуйза, и Ӏарбохь терий вац, Ӏарбо-м эццал вац, хӀара ву-кх уже Ӏарбо хилла йоьдуш. Вуйза-кх нохчий. Цундела лампа иштта юьхь тӀе лоцуш хилла цо, хьо хӀун лоьху, хӀун до аьлла. Человека ищу. Ну, тахана цхьа хӀума хаьа суна, хьо хьайн нохчалла йийца, хӀара хӀумаш дийца волавелча, кхеташ болу нах бац. Эцарел сов мостагӀий нохчий юкъехь, кхинаш буьйцуш бац. Кхеташ болу нах ял, эцул сагатдан дог лозуш нах ял мостагӀий бу кхунна карош. Но хьуна цхьа хӀума хаьа, нохчалла йийца волавелча, хьан хьайнехца, чуьрчаьрца, массаьрца меттиг юхий хаьа. Значит, получается, и иштта арахь беш, са чохь беш ма бу иштта. Кхетий? Са чохь беш ма бу иштта. Хотя хьан нах буш, но хьо царах тера вац. Значит, и лай амал шуй са чохь ю-кх и. Ну, соьгахь яц и. И лай амалш, иштта стага шен-шен чохь ду и хӀума. Хьайн даг чуьра эхь лаллий, хьан хьоьга цхьаммо лаллур яц. Но хьуна лай амалш чу муьллур ю стага. Арайоккхуш беш хир бу, доьналла долуш, кхетам болуш, цаьрга ладогӀа, хьо доьналла долуш хила веза дӀаяхьа. Но хьуна чу-м аьтта юьллур ю. Ас бах, суна цхьа Пакистан цо книга, и цо язйина книга еш соьхь, хӀун нохчи хир. Суна цхьа Пакистан цо книга, цо книга еша йоьшуш ма яц, цхьа мира ойла еш шаьш нохчи, цхьа Пакистан цо кхечара, я кастехцис книгаш йоьшуш хила бу нохчи. Цо суна хӀун лур ду, сан нохчаллин тӀе дала хӀун ду цуьнан? Но цо цхьа хӀума хаьа суна, сан нохчалла галам доккхур ду ас, цуьнга ладогӀахь, сан нохчалла дӀаммер ю ас, цо дуьйцург дош хетахь. Иштта хӀара хӀумаш юй, чу яржийна-кх вайна, хӀун ю, мила ю цо. Шен чу дита мегар дац цхьа хӀума, цхьа хӀума чу дита мегар дац. Арадаккха деза, тоьхна. Дуьххьара шен даг чуьра, аккха чуьра чохь болчаьрца сабар даьлла, хӀара базар вайна оьшуш. Вай чу кхаьчча хӀара галдоккху. Вай эца пакистанцо хӀун дуьту? Хьо доьзалца муха хила веза а дуьйцур ду цо язйина, динехь иштта долу. Хьайн зудчунца муха хила везар ву? Лулахошца муха хила везар? Ахь хӀун и дуьйцур ду? Ва, цо дийцча церан гӀиллакхаш хьаоьцур ду-кх, хьоьх нохчи хир ву. Хьо цуьнгара хӀун эца волу дика? Цуьниг дика хетта, хьайниг вон хетта хилча, конечно, уже цуьниг къобал ду, значит, сайниг вон ду. Но и эхь муха Аллахера ду хӀара аьлла, дац, дац. Деллера-м дац, Аллахера ду. Аллах тӀулг бу. Хьалха хилла бу Магомед валли дуккха а 360 тӀулг болуш хилла меттиг ю. ТӀулгана вахьа а теӀаш. ХӀара валли вахьа теӀаш хилла меттиг ю. ХӀара веачул тӀаьхьа шайн вахьа а теӀаш. Лаьтта нохчаш цхьа вахьа теӀа оьшуш дац, и вай вахьа теӀа меттиг хилла а яц. Ӏарбой цига вахьа теӀача, нохчий вахьа теӀаш хилла. И шайн тӀулгашна вахьа теӀа нах бу уьш. Эцу шайн Ӏаддита дезаш дара вай. Вай хӀуллакх ду циге вахьа теӀа, бай. Тем более циге вахьа, ахча а делла. Вай цӀахьашнах кхин дов ма дац те? Кхин цхьа а хӀума ца го те, циге вахана, тӀулгана го баьккхина, и цхьа иблисан ту вара, кхо тӀулг тоьхна хьавара, хьан хӀун талур ду аьлла хета? ДӀайолу хьоьгара нохчий. ХӀунда аьлча ахь дина долу и циге вахана вара, цунах къобал а деш, всю жизнь воккха а веш, Ӏерош ма ву со, хьаьжцӀа ваханера, хӀинца соьца отношени хила еза, лулахой нах, хӀунда аьлча со шел гӀоле ву цига вахана, хьо вахана воцу де. Хьал ас сайн декхар кхочушдира, хьо цунах эгӀа а луш, воккха а веш, Ӏийр ву. ХӀан-хӀа, ца оьшу, ца оьшу. И Ӏарбош Ӏаддитий, церан тӀулгаш дара уьш, вай тӀулгаш дац. И бисан тӀулг церан тӀулг бу-кх. Вай тӀулг бац, вайн бу бац а ца хиъна. Дала тӀам бакъ ду-кх ахь дуьйцург. Валлахь, хӀокху дуьйцуш долуш дац, хӀо вай чохь дӀагӀур долуш хӀумаш дац, хӀунаш вай чохь берш кхетийна бу хьуна. Тура, короче, дуьйхьна, шу Ӏуьнгара хӀиттар ца веш, хӀунда шайн дешар ду, шаьш деша аьлла-кх. Делан къинхетамал доьшуш бу, ламаз дӀабоьлхуш бу. Шайн къомана, халкъана а дуьйхьна, шайн нахана а дуьйхьна пайдехар ду шу. Шу догӀу Ӏаржа тӀулгана дуьйхьна, Ӏуьнгара хӀитташ дуьйхьна, шу цхьа а чот яц, и хафиш, и хӀун яц, шу шорта ду вай цхьа аьлла-кх ас. Чохь дуьйхьна, лор волчунна лор, специалист волчунна специалист, шаьш ша выбрать дина, шаьш деша а дешна, доьшуш бу. И цӀера тӀулг беза бу-кх суна эцу тӀулгал. ХӀинца и галвер ву со, и поэт аьлларг мила вара? Вай хуло чохь болу тӀулг бан а? И мила вара аьлларг хӀинца коьрта чу ца вогӀу суна, цо аьлла долу дешнаш поэто. И отечество дым не сладок и приятен аьлла дуй? Хьайн махкара кӀура а мерза бу аьлла-кх цо. И отечество дым не сладок и приятен аьлла. Суна сайн цӀера тӀулгаш деза ду-кх эцу тӀулгел. ХӀунда аьлча сан цӀера тӀулг суна цхьа а бале баьлла бац. И тӀулг бале баьлла бу, суна а баьлла, сан махкана а баьлла, массарна а баьлла-кх. Любой тӀулг сайн махкара беза хета-кх суна эцу тӀулгал. ХӀунда аьлча и бале баьлла тӀулг буй, цуьнан цӀарах миллионашкахь нах байина дуй, миллион, десятки миллион, даже сотни миллион, 270 миллион стаг вийна бах. Пхьармат вистхилча дика хир дара, и тема дика хара, алахь, Пхьармат, ишкал вистхила. Ас цо хӀинца вайн дика хир дара, суна и дийца хуур дац, Пхьармат вистхуьлуш хилча вайна хӀокху чохь дика хир дара, цо аьлча дац. Делахь, суна гина дац тӀулган Ӏибадат ма дойла, хӀокхунна Ӏибадат ма дойла бохуш, цхьа хӀуманаш цхьа. Дукха тӀулгаш дара, дукха идолаш яра, цхьаъ бен хила йиш йолуш яц, шаьш кхинаш дӀая аьлла, дӀая. Цхьанна меттехь гина дац суна тӀулган Ӏибадат ма де, хӀара ма де. Ну, Къуръан тӀехь ду-кх, Масжидул Хьарам тӀе берза хьо миччахь валахь, ламаз деш. Цхьа хьалха Иерусалиман тӀе бирзина уьш, цхьа жуьгташна тасбаллашна уьш. Ибрахим, марша вогӀийла. Байтул-Макъдис тӀе беш. Йен йоцуш йолу Иерусалимехь второй храм яц вай, 1000 шо, 1000 шо хьалха йоьхна йолу. Ткъа мусорный свалка хилла церан Мухьаммад волчу заман чохь. Что вы тут все обдумываете? Почему тишина такая глубокая? Заза ца хууш, со звук выключить йина яц. Хьала те со звук, Заза. ДӀа хӀунда вайна со гучуело? Заза. Заз, Заз, ловзаргара къонускул санна гӀехьа меттахъялийта моьтту суна. Тхо-м нормально дӀадоьлхуш ма ду, Заз, хьо тӀаьхьа йисна. Сан микрофон хьала те, Заза, хьайн тӀехь дӀаеана. Ибрахим, ала цунга, хила волуш ду хьайн. А, латинью, латинью, у меня, оказывается, звука не было, бехк ма биллиш. Хьо дӀа ца веана. На телефоне звука, думаю, что за тишина? Заза, вообще цецдаьхна тхо, и хӀумаш ма леладела. Храмовая гора. Да, да, да. Ну, и цхьа стена ю-кх церан, цунах йисана, короче, кхидӀа свалка хилла цигахь. И Мухьаммад волчу заман чохь цхьа мусорш хилла цига кхуьйсуш. Аль-Акс цу хенахь хилла яц. Аль-Акс Абдул-Малик ибн Марван халиф воьлча, цо дина ду цигахь. Цхьа Аль-Акс мечеть не существовало вообще. И Соломонный храм хилла цигахь, второй храм, по-моему. Иза римлянша разрушить йина моьтту ву-кх со. Не помню, по-моему, Тир яра цуьнан цӀе. Юкъа йоьртира со, 70-е годехь Иерусалим йохочу эцу хенахь. Йиний те, цул тӀаьхьа. Да, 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 да. Ну, хӀинца ас вешча. Восстание ма йинера цара, Шимон волуш. Великий иудейский, ну, и мила вара иза, Иосиф Флавий. Шимон Бар-Кохба. Ага, Иосиф Флавий, цо описывать йо иза, дуьххьара начале иза хилла тӀом беш. Ну, и цхьа селевкидский царь Антиох четвёртый. Так, мила вара иза? Цо цхьа кӀуьрш кегийна цигахь, и храм ю цигахь. Цигахь цхьа хьакха юьйш, цара и хьакха ловш цӀий цига, и маьждиг чохь ду, и жуьгтий. ТӀаккха цара цигахь восстание поднять йина, и вот, тӀаккха хӀинца вай ма вуьту, и 70-е годехь Веспасианчун кӀант Тит шо, цигахь эцу хенахь и восстание, и Колизей, эцу ахчанах цигахь боьхкина болу нах, тӀаккха и еш хилларш, и жуьгтий хилла, вот иштта. ТӀаккха и мила вара иза, цхьа римский император, и волчу хенахь иштта цара эцу кхам кӀур кегийна хаьа суна, эцу Иерусалим эцу храм тӀехь дуй, вот. Ну, вот, иштта цара вовшах баьккхийтина цигахь, хӀума хилла ца хилла, мусор хилла, хӀокхо ша цига вахана бохуш, цхьа тӀулгаш юьтуш хилла, короче, буьйсанна бурак тӀехь ваханера ша цига. Короче, вукхара нах хьерабойла, оха хӀун юьйцу, короче, летать дина ша, летающий бурак тӀехь Иерусалиме бохуш. Ял Абу Бакаран тӀе бойда уьш. Абу Бакар оха так хӀун юьйцу, оха доттагӀчо ял. Уже цунна доттагӀа вина цара кегабан ма ур. Оцу доттагӀчо хӀун юьйцу, палба дуьйцуш ма вай. ХӀун боху цо? Ва иштта ша сагӀана буьйсанна, короче, Аль-Акси вахана. ХӀун, Байтул-Макъдисе вахана. Храмовая гора. Хьавеана ша ма боху цо. Боху, боху цо, боху. Ткъа илла-билла цо и боху шена, дӀа ма кхаьчна Абу Бакро. Делахь цо багӀахь, короче, суна цо буьйсанна цхьана бӀаьрг тохалла йолу заман чохь иштта аяташ дуссу цунна, цунна цига вахана вара, тем более, цул а атта хӀума ду цунна цига вахана вара. Цо багӀахь иштта ду-кх аьлла. Абу Бакро дарий дина иштта чекхдаьлла цунна хӀума. Эццехь шадерг духуш дара цунна и пал цо аьлча, хӀокху Абу Бакро иштта. Цо багӀахь иштта ду-кх аьлла, и меттехь тӀаккха Мухьаммадо цӀе елла цунна. Абу Бакр ас-Сиддикъ аьлла. Цуьнан цӀе а ма яций, ас-Сиддикъ, бакъдерг дуьйцург аьлла. Вообще шен гина ни хрена доцуш, чохь вижина Ӏуьллуш волу стаго даре дина, бакъдерг дуьйцуш верг аьлла, кхо цӀе тиллина муха ечу. Ас-Сиддикъ. Къуръан чохь Исра аьлла сура ду цу чохь. Благословен тот, кто перенёс ночью своего раба из заповедной мечети к мечети Аль-Акса. Вара дӀадолор, кхидӀа дальше уже кхин историш. Мусан лаьцна, жуьгташна лаьцна кхин историш. Исра аьлла ду сура. Деша хьан тӀе. Кхин баш оцу нах лаьцна хӀума дац цу чохь. И цхьа дуьххьара аят доцург. В основном суннатехь хьадуьйцуш ду и ма-дарра. С подробностями. В общем, хӀун дуьйцуш вара со, Индия движение шаьц. Хилла ца хилла ца хаьа суна цигахь, со хилла цигахь. Короче, иштта, и развалинаш хилла цига ваханаш, цигахь и ду аьлла, юха Ӏуьйра Марван волуш, цо дина-кх цигахь Аль-Акса аьлла. Иштта. ХӀинца Пхьармат, ахьа ма-аллара, хӀара дукха болу бусулба бу боху нах, таггам ша царна некъа тӀехь хилча, и хӀун ду хууш хила ма везий. ХӀокхаьрна, и бусулба бу боху нах, хӀинца ахьа и бохуш долу, и Аль-Акса маца хилла, и хронологи йовза а ца йовза кхаьрна. И маца дина хир ду. Цхьа ойла я яц дукха болу, хӀунда аьлча книга ешна бац дукха болу нах, бац. Ветеран, деши къа уггар коьртаниг диц ма делла суна. Абу Бакро аьлла тӀаккха Мухьаммадига иштта хьа а веана, вовшах ма кхеттийша. Иштта описать де шена аьлла. ТӀаккха Мухьаммадо аьлла, иштта шен дуьхьа Дала хьалагӀоттийнера и, иштта, иштта, иштта дара аьлла. ТӀаккха Абу Бакро аьлла, бакъ боху ахь, со хилла цигахь, иштта даам ду и Аль-Акса аьлла. Оцу меттехь тӀаккха иштта цӀе елла цо. ТӀаккха иштта поддакивать дича, Пхьармат, цундела халиф хуьлу кхуьнах. Цунна хьашт кхочушдинарш, цунна угождать динарш ма бай уьш, цунна йоӀ йиггаг, цуьнга йоӀ яийтинарг эца Абу Бакарс Ӏайша цуьнга ца яийтинехьара. Сабар дел, хӀан-хӀа, яийтар яц, шен йоӀ жима ю. Хьан тем более бухахь ю масийтта зуда. Хьо до зударш тӀехваьлла лелаш ву, шена луур дац, шен цхьа нормально цуьнга йогӀуьйтур ю ша аьлча, Абу Бакар халиф хир вацара. Важа Ӏумар хир вацара, йоӀ ца яийтинехь. Ӏели хир вацара. Халифаш бу, хӀокхунна поддакивать дина, тин поддакивать дичи тоьаш дац, хӀокхунна угождать дан дезаш, кхуьнга зуда яийта езаш, кхуьниг йига езаш, цхьа, тӀаккха МуӀавия иза ву, хӀо эцера йоӀ йигга кхо, иза иштта хӀиттина бу. Цхьа хӀокхарна там бе, хӀокхунна дегӀан там беш болу нах бац, уьш бу-кх. ХӀокхарна хронологи йовза а ца йовза. Иерусалим мацо годехь, 638 годехь ю Иерусалим хьаяьккхина. До этого цигахь Аль-Акса дойла а яц. Допустим, баис. И хуьлийла а ма дац. ХӀокхарна хронологеш а ца йовза, цхьа а ма хӀун дац. Ва цхьа жима мукъане книга ешара ас. Суна дукха нах хаьа, и дин дуьйцуш берш. Цхьа книга ешна школехь, вообще хӀумма ешна, бочо тӀе мукъ йолу кхин. Цхьа дин дуьйцуш. Ахь дуьйцург-м царна хӀун ду, вообще кхеташ бац уьш, хӀунда аьлча со хӀинца цхьа иштта хронологи хӀара иза важа хӀоккхина хӀара аьлча, ас хӀун дуьйцу а ца хаьа царна. Но дин-м дуьйцу царна. ХӀунда дин хӀун ду, элар бахар, элар бахар. Мел дика и дукха дин. И хьадис элар бахар. ХӀун ду? Элар бахар. Цхьана яздинчо цхьаьнга аьллера, и дукха, и хьадисаш дуьйцуш, и туьйранаш дуьйцуш, и тезеташкахь баккхина, и туьйранаш дуьйцуш. До того юмаш кӀорда а дина, со тезета уже и церан хӀумаш дац. Дуьххьалера динах со ца ваьлча ден цхьа хила везаш хила, обычно тезет кхоалгӀа динах водар, хӀунда аьлча церан юмаш ца ловш, ца лелош. Вон Давиде, Дала гечдойла кху, Дала декъала войла. И сайн тӀехь долу, но и цхьа и дахана тӀехь а хӀиттина, цаьрга со управлять ца вайта, или шолгӀа динах вода адам лахделча, вон Давиде хьаварас. ХӀунда аьлча со каш доккхуш ца хилча, каш доккху вола аьлча, каш доккху. Я кхиниг соьгара цига деш хӀума цхьа деха уьйтӀе а хӀоьттина, юха бешахула волавелла, чорпа хьаяларе хьоьжуш, вукхана хьоьжуш, вай, ахь бу-м, хьан кхин дан хӀума дац. И таг дӀавалар пайда боцуш даьккхина вай цӀахь дац. А ин тешал муха дора, молланаш деш ма дайша бусулба нах. Хьалхам, ин со жима волчу, ин тешал кхечу кепара хилара. ХӀара шен гӀиллакх-гӀуллакх дош вара. Нахаца дика вара хӀара, мерза вара хӀара, иштта цхьа юха ма аллара, нохчийн гӀиллакхаш и тахана хӀара, ламаз, марха а деш, бусалба нах безаш. Уьш дац цхьа, и хӀумаш ду, цхьа ни о чём не знаю. Цуьнан адамалла качествош яц юьйцуш. Иштта вай тоба а езаш, ламаз деш верг а везаш, бусалба нах безаш вара хӀара. Иштта цхьа бусалба нах бохург дац цхьа вообще размытый понятие ма ю. А нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх нохчий аьлча, шаьркий паргӀат хӀара ву хьуна лулахь. А бусалба нах аьлча, цхьа вообще хӀума доцу. И элар бахар ма дай. Бусалба нах безаш, ламаз, марха дерш вара хӀара шеца. ХӀара чӀогӀа, и ламаз деш воций хаьа, хӀун кхолу, и ламаз деш воцучуьра хӀун аьлла? Ламаз, марха деш волу стаг везаш, хӀунда аьлча деш воций массарна гуш ву-кх цхьаверг цхьа буьйлуш волавелла, яла кхиниг волахь, цунна и олийла ца аьлла, иштта ламаз, марха дерг дезаш вара хӀара. Бусалба нах безаш, хӀунда аьлча деш вара аьлча, мел верг йоьлур волу ма ду, они смотрят хьан хӀума. Иштта и тешалла, эца хӀокху нахана хӀара Ӏедал болх беш йолу стукач, со управлять муха гойтур ву, йистхвала везаш хилар-кх сан. ХӀунда аьлча эца велла волу стагана, кхо вон да ве деш стукач меллаша дӀаяханчийн дуй, цӀе яханчийн, ахь сайн вон да эца нахе, Дала гечдойла да. Эцунна тӀе ваьллера-кх со, кхин дан хӀума ца. ХӀунда аьлча хӀара юккъехь волавелла ца лела дуй, со управлять войтур вац аса. Иштта лела веза-кх сан. ТӀаккха и кӀеда ваьлча массаьрца и дийца дезаш хуьлу хьан, юха эца нахаца а и хуьлу делахь, кхин хӀокху тӀе а вогӀур вац-кх со. Ну, цхьа хала яьлча ца вогӀуш, Ӏама ца лой. ХӀунда аьлча эца нахана и лай амалш заложить дина го хьуна. Хьалха чу воьдучу муха дара, хьан волу чу волу чемер ду аьлла. ХӀинца чу воьдучу ламаз дан воьду со чу воьду. ХӀунда аьлча хилла дӀаделла ламаз дан воьду со чу. Иштта пайда боцуш даьлла-кх вай хӀума дуй. Давай, сейчас я прочту. А, как раз таки иду из раб за раба женщина. Хьадис дуьйцуш хилча, дӀачекхдали, дӀачекхдаккхар, выплакаться мукъан дайтиш кхуза. Нагахь санна иштта церан иштта гӀуллакх дӀадоьшу. Рузба дийнахь иштта хьехам латабеш хӀума дехьа? Собар дайша, ас дуьйцург ца хии шуна, тезет даьллий хиирий шуна? Собар де, Степан. Тезет даьллий хиирий шуна? И хӀун ду хӀинца? Шуна ца хаьа ма. И Джордж Армани дӀаваьлла-кх, Дала гечдойла цунна, Дала мел кхочча. Степан. Степан, и мила вара хьо волча вега? Степан, и мила вара хьо волча вега? Муфтий Украины варий, мила варий хьо волча хьошалгӀа венарг? Иса 20 литров и фляг цунна дӀаелла моьтту суна ахь. Уже объявлено. Фламинго — это одно. Сейчас FP-7, FP-9, ши баллистические ракеты шу продакшн йоьдуш. И британцы уже завершили разработку, а они обычно говорят, когда уже завершили и всё сделали, передали, то скоро будет баллистический концерт на территории Руси. Да, и заранее купить мешок попкорна, чтобы случайно не закончился. ОьгӀазе нохчо. Пайда нохчо. Не, оьгӀазе нохчо ву-кх. Настоящий не должен оьгӀазваха. Он должен холодный расчёт применять. Смертельное оружие бойца — это его ум. Ламаз дан вахана, ламаз дан вахана иза. Мол кхайкхара суна. Машалла, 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 альхьамдулиллах. ДоӀа де, мила ву Степан, вай массара амин эр ду. Чечени. Вайха ца веза. Извини, сан жинаш меттах долун. Чеченец не должен быть злой, а злой чеченец — это нарушение кодекса. Кстати, Лёха бухал отпуске ван, ну. Это были джинны. Ты что, не веришь в джиннов? Тесла. Хозяин Тесла, хеш вуй. Арвели, дог мел дев, Степан, орал ма дийшитня. Хеш вуй, хеш вуй. Приём, приём. ХӀинца ву. Сосна, я Альха, сосна, сосна. Приём, приём. Лоьхаг барасан цана санаторий вахана мац букъала са дуьхьа. Лёхаг из-за своего ника, он, это к ней как бы лих веш ма ву, и поэтому всё сходится. Не так легко его найти. Лёхаг ма ву. Следить за тобой очень нелёгкая задача. Молоко за вредность надо. Ца оьшуш, забивать эфир, ца оьшуш позитив ди, отрицательный, дай людям тоже высказываться здесь, ладно. Да, да, жим, милость. Много ца олуш, просто замолчать даиш ма яхьа. Вот и комментарий ца еза нахана, и ты убиваешь комментариями по поводу, это, Милорхов Степан. Степан, саца тола кляп поставь себе, или, я не знаю, завяжи это рот. Дол долуш вац цунна. Не, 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 не нужно, мы его отключим, мы его отключим. Губа, Зорг, ты это, на работе? Или как? Со балар чу веана, хӀинца чу кхаьчча. А, ну, работа у тебя, видимо, не пыльная, раз у тебя есть ещё настроение зайти и Степана послушать. Наоборот, у меня очень пыльно, и день удался, достаточно. Собар делать, то есть бехк ма билла. А, бехк билла, работа. Наггахь вистхуьлуш ма вац. Садоа, кху волу со шуьца, шуьга ладогӀа, там, жин приход ву, кӀалдалаца в рамках разумного. Тесла, нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дика дойзу хьуна. Лела хаьа хьуна, иштта зуда ялош чига, юкъ чига. Я бы не сказал, я 100% не гожусь в аксакалы и знатоки нохчийн гӀиллакхаш. Я на базовом уровне чеченского знаю. Хьо сайца вига валар, со сар са иш ненан кхо агӀор гергара ву аьлла, цхьа нахе йоӀ еха. Мукъа гергара цхьа а вац ца беккхичарех, да, нана, деваш уьш белла дукха хан ю, даже цӀера гӀоло иштта связи вала. Сайца мила вигар вара теша бохуш, ойла еш вара со. Как ты представляешь себя в этой роли, короче, этот копчёный. Я не могу себе. Степан, Давид, Степан. Безбожник, атеист. Пришёл, Степан, юкъе. Степан, кхин цхьа тӀе ял дӀа рона цара. ДӀадахчан шу. Зорг. Степан. Зорг, хаза. Степан. Халиф Салафия, цхьа вай де Зорг, не ошибёшься вообще. Халиф, цул воккха ву вац, он, по-моему, плюс-минус мой ровесник, сон цхьа воккха вег виглера сайцани. Так Тесла иштта цхьа воккха хилча. ХӀокхуьнан цхьа кӀирнахь маж юй, маж ца йошича, маж йититан, жи маж ялитан слегка, коьрта пес кхоьссина дӀавуьгур вара кхара. Зорг, не, не, если Ибрахьим, Степан, слушай, слушай, Зорг, если ты Степана возьмёшь, то лишь бы избавиться от него, и чтобы он замолчал, а любой гӀуллакх цара дийр ду. Иза долу гена ву. Как раз, ну, хьо Харькове а бу бохуш бахара, вот ты как раз таки висините. Ноккхун цигахь цхьана. Зорг, Макс ву, вуй хьажа хьайна, Макс вига? Максин цхьа нохчи гӀазкхи лар тӀа мотт ца хаьа, цунна вистхила ца хаьа, иштта меттехь цхьа лела хууш саг веза с опытом. Самый подходящий у нас Хизири, ва милар вай, подожди, Ганнибал вац? Вот и Ганнибал, Хизир, который здесь, по-моему, Орден гукъи. Орден. Ибрахим тоже хороший парламентарий. Ибрахим авторитетный, да, но он этот, как бы всё же прославился негативно. И не каждый этот, Нежелательно, бая. Паника будет. Ладно, короче, отбой. По свадьбе отбой. Я могу за себя ответить, нет. Если не считать, да, если не считать, конечно, что там, а ну пойдём, али что юкъинис валаш, ду и что, цеш, нет, короче. Я верю, я верю. Альхамдулиллах. Верю, что хахилла. Вот человек с опытом. Цхьа ши дрон дӀаелча тоьар дуй хьуна? Ветеран, представительный, да, его на такие дела будут брать с собой, да. Махьястуе, аш ма виццар вац, Махьястуе. Короче, ну, я, а в итоге я выбирал бы, если я выбирал бы, кого взять, да, кого взять, выбирал бы, или кому это дело можно доверить, то да, ветеран, тут Хизир, кто ещё, Ибраима. А как бы именно цу хӀуманца нарекание йоцуш, со стороны нарекание йоцуш, да. То есть, ахь хӀун эр дара хӀинца, иштта ситуация, стаг нисвелча, именно вот из близких там родственников цхьа а вац, дехошка тӀекхача, а ближайший берш белла, буа берш там, деши чо, демех чо, я там 20-25 лет не видел, а вот нахана, естественно, нохчи вуй хууш, тайпан мила ву хууш, хьайнга мича йоьду а хууш, шегӀит ле шай йоӀ, тӀаккха иштта еха цуьнан дега, нене бистхила, нехан нах гергара бац, ну просто новости бу иштта, Маршо, радио Маршо чохь бойзам бу аьлла йиш ма яц, иштта муха хила деза иза? Как это вообще должно протекать? Степанов, связь дика йоцуш, дика ца хезара суна. Зорг, что ты думаешь, как насчёт взять с собой Ломаева? Ещё жилетка я, бога. Маршал, ещё лимонного цвета жилетка я, Маршал. Зорг, хьуна молла веза, кхоъ свидетель веза, виъ свидетель хила везаш ву цигахь. Ты путаешь. Молланаш уьш, это когда уже барт бина, оцу йоӀе цӀерачара, хӀаъ да аьлла, оцу тӀедале боху ду сан иза. Цхьа барт бац, хӀу иза хьай, махар мах буй, иза яц, ва, эца езаш ю. Почем аса доцчу ола, махар мах бу ола, хӀокхул мах бу ола, мах дӀало йо, хьалвиси дӀавига хьайна кишеричу. Бусулба наха лелош хӀума ду, Ӏарбоша лелош дац. Хьуна хаьа ма аят, хьадис хьалдоккхур ду сразу же. Зорг общаться деш вуй оцу йоӀца, йоӀ реза юй? ХӀаъ, ю. ТӀаккха проблема яц эца. Цхьаъ, шиъ воккха санна дӀа а вохуьйтан, дӀахьа дайчарна йоӀ, кӀант вовшийн реза ду, вист хуьлуш бу. Милча вахийта ас, мила вахийта ас? Разница яц. Басхан ма вара и белхаш беш. Ӏарбашка йогӀуш волу хьоьга яийта цунна, тем более аьтта хир ду, Ӏарбашка йогӀуьйтуш волу. ХӀун проблема ю? Представь, хьоьга зуда яьлча, цунна Ӏарбашка дӀайо хьанга, негрega хьанга йогӀуьйтуш волу. Представь, цо аьтта дӀадерзор ду хьуна. Жим бакъдерг ас. Басхан Лубянкехь боху бой те? Де билгалдаьккхина-м дац аша, Зорг, каро мелли хьуна. Австрия шу. Как насчёт бамбы? Мича аша елахь, каро ма яьккхича атта хуьлу хьуна дийца. ХӀинца кеста Вене ваха везаш ву, йоккхар ю ас. Дика ду, дика ду. АллахӀ реза хуьлда, Степан, АллахӀ реза хуьлда. ЙоӀ царна цхьа бина барт хила беза, цхьа дата билгалъяьккхина. ТӀаккха карахь хӀума а хилча, бахийтинчара иштта йоӀ, кӀант вовшийн реза ду, хӀора хан йиллина ю, караелла хӀума ю аьлла. Тхо хаийта даьхкина аьлла, дӀахаийчарна волу кхо караяьккхина хӀума елахь. Караяьккхина яц, пока яккхаза. Итан, и цуьнан каро ма яккха, иза проблема ю моьттуш вац со, до циге бахийта Басханний, Ламаев уьш вовшахтохар ю цуьнан проблема. И дӀадоладелчигара Закаеве герза чу дар теша, посодействуй аьлла. Демография хьалаайбо со вай пачхьалкхе аьлла. Вай ЗАГС яц, ичкерийский ЗАГС хир ю-кх. Курочкина видео яьккхина, как это всё происходит, свадебные чеченские видео. Степан, ты опять свою шарманку завёл. Ведь садись на вашем, барт бина Ӏаш вацара ваши. Такими темпами скоро не денешься. Зорг, бусулбаниг я лела, то бераш кафирш хир дона. Медресе чуьра хьаялло шу, цу чуьра ара йолуш яц. Мет пхьармат ву нахана войш ву цӀе яхна а ву тӀаккха. И вига? Вор ву. А сом оц Вильнюс вокзале дӀадерза гӀерташ вара, ресторан хӀума снять дина. Столовый юьйте, вокзале. Вокзале столовый ю, зорг хьажийо. ХӀинца хатта деш ву-кх со пхьарматиг. Кху чохь ву хьуна иза. Хьажим самоккху. Кстати, и Аллах мостагӀий чу дара те? Зорг, на Макс 2 переделай свой никс. ХӀунда? Песня у вас одинаковая. Зорг, вай нус заматашком яц, случайно? Юдер. Ну, тӀаккха ма вигла, пхьармат, не получится. Хьафиз, хьафиз йо, шу маца медресе, ю бахо бочура. Ю хьаялош, цигара хьаялош. Религиовед ву. Самый подходящий. Тесла вига гӀерташ, со Тесла вига гӀерташ вара, Вене иштта Ӏаш хилча вовшах хир ву, да, са аьлла. Этот заортачился что-то. Ты недалёк от истины, вовшах хир ву со, но уж точно не для твоих дел. Зорг, и йоӀ галлех кхаьча ву, я хьо нисвала гӀерташ ву, бакъдерг дийца. Со иман чу ва вал со. Степан меня вдохновил, юхне бун чу вас. Степашка, он такой. Да. Скоро стихи будешь писать. Занавес, кстати, такой чу и баьккхина боху я, Степан. Одна нога там, другая тут. Золотой середине, а? ТӀаккха со свадьбе мила вогӀур ву хьадийца? Со дерриге олуш тӀехь дӀадогӀур ду, Дала мукъ лахь, алхьамдулиллахӀ. Зорг, срочно ахча оьшуш гӀуллакх ду бан я? Шаьш чу богӀуш хенахь, хӀоранге шен ник тӀе а язйина табличка хилийта, со-м бовзийта. Лубянке дӀахьажо боху я? Да, сразу хӀара яц, видеофиксация еш вай, хӀунда дийр ду вай, на память ваккхаш ю бохуш, свадебный видео. И как раз видеофиксация яц, и свадьба снимать еш, и оператор Тумсо хир волуш ву яьлла хаттар вара. Курочкин предложить нет? Карор ву вайн уьш, хӀетте-хӀетте шорта боху. Мисал ду массаьрга. Они профессиональное видео снимают. Никаких. А Басхан хир вуй цигахь хало волуш национальный духар дуьхьа. Маршалла ду массаьрга. Со-м Басхан валуй аьлла гӀерташ вара, ахь элира сразу. Опоздал. Абак обязательно вуьгур ву, Абак и Тесли ветеран. Бе бах аца, цига буьгуш ву. Зорг, Макс, хӀунда ца вуьгу? Цхьамалла ши свидетель веза хьуна даккхий, Абак цхьаъ хилча. Макс, хӀунда ца вуьгу, Зорг? Макс, мичахь Макс, хезаш ма вац. Макса дуьйцуш дара хьуна, йома, чӀогӀа маттана шере а волуш, и вайн нохчийн. Зорг, хьо гӀерташ ма вац цига. Вац, Делах, сан вац, деваш ма боху. Велла, велла, шиъ велла. Дом да, царна уже Ӏалден ба йиш яц. Добур дайшта, овсиш там, и Басхан, и Миллер, и там майор, и певец Миллер, Австрия, Ибрахим, за Евровидение выиграть. Кончита Вурст. Цуьнан концерт я вукх. Басхан. Аса видео чу кхоьссина шуна, чу. Представьте, муха. Наверное, уже. Дел да вукх, Кончиты концерт я вукх. Ибрахим, ну, лички чу я, это, ну. СМ, молла хилча, Кончита ца еза бертал. Ава, ава, хӀара доккха хӀума ду, хӀара боккха болх бу и тхуна, да. ЦӀоган де ког баьлча тера ду дика, да. Шу ца кхета, дипломати ма ю цара лелош, шу кхета ца кхета, кхетар долуш шу дац доккха. И концерте нах балийна, дукха нах эцна, шен цӀене нах буьгуш вахана, и нах бу Дела реза хила бохуш, Басхане, цига Далла дарна. Тойзан, какие дипломатии оланц? А, наггахь. КӀирнах ца шозу. Вай жребий кхосса еза аьлла хета суна. Кху чохь достойный кандидаташ дуккха а бу. СМ ву, Пхьармат ву, мила вара, СМ, Айтул ву, Тесла ву. Массарна Дела реза хуьлда. Ахь организовать йина хаза йийр ю кхара тхуна массарна. Вай хӀара санна йолу суьйренаш вай организовать дан а деза, вай къахьега а деза, вай вешан дош ала а деза. Нагахь санна вай ца алахь, вайна хьалха цхьаммо а эр дац дош. Амма вай ца алахь, вайна хьалха кхечара эр дац. Дела реза хуьлда. Вай ца бахь харжам, вайна хьалха кхечара бер бу, цундела. ХӀун дара? Ниццехь ду а дуй? Я Ниццехь. Кегийна санна ца хийтира шуна, справедливости ради, а, вай? Гуш варий цигахь Кончита? Суна-м ца гина, дуьххьара дӀайолуш видео, цхьа сурт ду цуьнан хӀоттана, а вот ша и Кончита, и дӀаерзина, цхьа и Кончита гойтуш, хьаерзина Рамзан гойтуш, иштта хилла цхьа хир дара цунах, иштта ца гина суна. Воккхашерг цуьнан голос эцар те, эцар. Экран тӀехь йилте мац вана просто гойтуш концерт. Кончита вай брат ю. Муха вела эшеш, мег. Ну, как бы он не ради себя старается, не той же, что гина. Слишком, что мать тади. Ца кхета, царца беш тӀе ца тайча. И суна муха хетар хаьа шуна, и сурт арахь иштта, йоккха аьхкан иштта. И со волчохь городехь иштта концерт хуьлуш ю, шен тӀехь волчо ладогӀа, ла ца догӀу тӀехь волу дӀавоьду. Иштта юкъабахана хийти суна и нах. Цхьа зуда ю, ахь кхайкхина тхо бохуш, цхьа хабар дуьйцуш. Кто это? ХӀунда кхайкхина? ХӀун бахьана долуш кхайкхина? Цхьа тема хила ца еза кхайкхина. То есть наигранная вот такая. Не, он как бы ради уммы, ради уммы деш дела, там можно и концерты устраивать, и всё, что угодно, и самому даже как Кончите станцевать. Иштта шен бац, шен хезаш вуй со, хезаш вуй, шен дуьхьа деш дац, цо ради уммы дин чӀагӀдан иштта деш ду цо. Ткъа цхьаммо оплачивать еш цхьаъ хила езаш дац цигахь, Ибрахим. Чё, местная власть оплачивает, да? И гуриан рассчитаться дийр ду-кх юха. Вай Сулейманов даг ца вогӀу шуна? Европарламентехь выступать деш. Та же самая площадка. Концерт ца мега, концерт ца мега хьарам аьлча, концерт ца мега аьлча реза ца хуьлу шу, хьарам аьлча. Йича реза ца хуьлу шу. Я, музыкальный праздник. Шена йойуш ерг яц, концерте, театре пригласить еш хӀума доккху стага. Борша стаг бан вай, цхьа шен бӀаьрг кетта хазъелла, мича делахь, цхьа культурный театре аьлла дац, концерте, кино пригласить йоккху. Шаьш культурный хан проводить деш, Басхан, европейский стаг бан ву. Гергарло доцуш ца хуьлу, пригласить билла-кх шена бойуш берш, дуй. Реза хила бохуш ма яра цхьаъ организовать дина. Просто так волуш ма дац, молло де, ма де, молло бохург де олий. Басханас хӀун до ма хьовса, цо хӀун боху хьовса. Дукхаза ирча доккхуш, наоборот, самукъадайла Ӏаш ду кхузахь, хӀун дийца ирча доккхуш. Организовать деш. Дера ву-кх. Закаев кхайкхинехь, цига как раз товш гора иза. Хьайн тайзанег дов дайта вало Ӏатия, Степан, ма дайта хьайн дов. Тайзанца дов дийр ма ду хьуна, иза дӀа ма волало, криминал аьлла ву. Мы отклонились от темы, алба, ламахо. Ламахо вац со ву. Просто было шийцхьара, ши дӀажим изменениш мукъане яхьара, ши зуман тӀехь. Тайзан, иштта муха нормально дай. Иштта. Хьа, хьа, ма йитта. Хьалхе гули дара. Иштта путать вер ма вац ахь цуьнца, вуй? Вац, попробую. I will my best, though. Анча меллеш прокрутить де, Альбурак, дукха йолуш иштта. Просто хьажа хӀу голосаш ю. Суна ца хаьа кеге. И разное, да уж, маситке борю. Так, шиъ ю. Дальше ю. Ца оьшу хьалхе кӀадита. Ца оьшу хьалхе кӀадита, кхин карор яц цу ларта ег. Всё, кепа. И муьлхарг ю ахь хаьржинарг, Эльбурак, и хабар дуьйцу обычно? И дуьйцуш дац. Цхьа де, из настройкаш чу вале, и чохь яц, один, два, три, минус один, два, три, пять, плюс бохуш яц, и чохь. Цхьа шаг изменить, ас цхьа шаг ас охьайоккхуй, тӀаккха бесполезно ду и хийцар. Ас кхин цхьа шаг хьалайоккхуй, тӀаккха вообще чохь ас хӀун дуьйцу ца кхета цхьа, цундела иштта хӀоттийна ю аса. Хьо сон кхетира со. Степашка ушёл, и тишина. Мила ву Степанан сагатдеш? Минот яли. Вы как наркоманы подсели на Степана. Без него не можете, с ним не можете. Макс тоже хороший парень. Макс гастролешка волчух тера ду. Походу, женился Максик. Я, волчу ву сийсара веана дика Ӏен хабар дуьйцуш, Макс. А, веане, вери? Веанера, со тосучу хенахь веана, короче, цхьа хӀума проблемаш хилира шен. Со здоровьем, короче, да, са. Переборщить динера боху, да, иза и дара цу юкъе догӀуш бара цо. Бедный Максик, то грабит, то перепьёт. Хьалватти, Степашка, хьалватти, кто его выручит? Малатве, ца уьш, ца доӀийтина, ца Барам ховш ца хилча, киднех кецо бакъдерг дича. Степан правду всегда говорит. Говорить ма дара цо только дукха, деха говорить дакха. Ручей превращается в бурную реку. Телхьан дара меттан суна цхьа аят хьалха а дӀадеша аьлча, цо иза печатать деш, цхьана пӀелгаца дац. Халош дара а цо, цо тӀебеттачу пӀелг. Хьалха иза набирать ян Ӏама веза иза. Степан, этот гестапо тебя совсем не уважает. Зорг, хӀара хьан аватарка тӀехь волчунна клыкиш ма яккхий ниже. Новый подвид человека? Иштта хета иза хӀинца теттан ахча а делла езачу клиникехь цергаш тухуьйтина вай бусулба вешин. ХӀинца мел нормальный вид ю хаьа оцу кӀентан. Ахча вовшахтухуш бара уьш, Хьажи цӀай вахийта, уьш чӀогӀа харж дан лаьа шена, харжа вахийта, вахийтча дика хир дара аьлча, там собирали ему деньги, вахана ца вахана ца хаьа суна. Тамашийна дерг, хӀинца вай цӀахь долу хьалца го-кх вайн, хӀинца цига вахча, эцу нохчийн юкъехь стаг гӀоле лоруш ву-кх и. Уже лара везаш, веза стаг ву аьлла. Нохчийн юкъехь эццал тиша хьал даьлла-кх вай. Цига а вахана хьавеаниг, нохчийн юкъехь дуй, шайн юкъехь чӀогӀа стаг, веза стаг ло, уважаемый, хӀинца и стаг вообще ойуш ву-кх нохчийн юкъехь. Представьте, и вай нохчалла мел пайда. Цига вахана хьавеача, ветеран Хьажа ала деза-кх хьох. Тиша хьал ду-кх и хӀинца. И нохчийн мах бац, лакхара хадош бу-кх хӀинца. Цига вахана веаниг вуй, просто цига а вахана хьавеанера аьлла, нохчийн юкъехь лакхара хӀара безан нохчий уже лоруш бац, хӀара ву-кх царна юкъехь. ТӀаккха хӀара къамелаш дан йиш йолуш ву миччанхьа вахийта дуй, бехчалг а йоьхкий, цхьа хьехамаш бан, представь. И эцарна юкъа цига ваханера аьлла, авторитет хуьлуш хилча, хӀара нохчий бисинчеран авторитет я ма яц. ДӀайолу-кх и авторитет иштта. Нохчийн юкъехь хила везаш вац иштта авторитет. ХӀокхо нохчийн къоман хӀун динера хӀокхо? Стаг хир вуй цо шен 5000 долларх и цхьа больнице а вахана, эцу больницехь мел ю палати чу лу а ваьлла, Къетаг сонгаш вега, аьлла, по 100 доллар дӀа а деа, цӀа ваха, и нохчаш и лорур ву-кх. Дукха хӀумаш ду-кх вайн. И уважать вайча. А вайна хӀара мел юм подменить дина. Представь, мила лара веш ву подменить дина. Циге ван хьавениг ду, цхьа дош дош. Не, ахь хӀу юьйцур ю циге ван хьаена йолу хӀума? Дийцум хир ду-кх, эца нохчичо, эца гӀийлтага гӀо динчун иштта хӀара ду шуна вай дан дезарг. Шен леларца а гойтуш. А циге ван хьаена йолу, вай, и муха тоьхна а ца хууш, и ахча вовшах тоьхна, циге хьаена. И нах уважаемый хуьлуш. Ахь нохчийн къоман хӀу дина? Хьоьга хӀу гӀиллакх ду, хьо хӀу лелийна? Нохчаш иштта лоруш хила ву ду. Суна ца хаьа, хьаьжа ван местно беш боьлхий те цига ветеран, местно беш боьлхий те цига? Местно беш боьлху цигахь шу деш бу, гонахьа йолу туькнашкахь, гостиницашкахь, хьае, мел йолу метте хӀокхаьргара ахча хьаоьцуш йолуш обслуживать деш, болх беш бу-кх уьш цигахь. ХӀокхаьргара ахча хьаоьцуш йолуш обслуживать деш. Вуьшта важа-м царна оьшуш дац, цара хӀу ду цо? Цигара адам мел дерг дӀадоьдуш ду, они сдают квартиры, мел юм сдают, деношкахь дӀа а боьлхий, хӀокхаьра. ТӀаккха хӀокхаьрна цхьа гийчаш хинаш бу, уьш ша хӀокхаьра соьмаш ваьвна шайна багӀа а ца хаьа. И меттигаш хьалавай хӀокхаьра шайн, там бизнес идёт. Шайн йолу и квартираш сдавать дой, эца хенан дац, хӀорш нах, хӀорш обслуживать беш бу-кх цига, вуьшта и тӀулг хьанна оьшуш бу, и тӀулг массарна гуш бан бай бу. Просто вай къонах нохчаш юккъехь къонахалла цинитта дӀа а даьлла. Шен къоман хӀинца, Юсуп-Хьаьжа, шу кхузткъа цхьаьна хьаьжа шу, со юха тӀехьа хӀоттийна, Ӏарбойн нашид, дӀадаьккхина шен нашид, Ӏарбойн нашид оьшуш дацара. И къонах, нохчийн къонах вара. Цо динарг нохчичун декъарг дара, дӀадекъарг. Шен нохчийн дог лозуш хилийтар, дӀаяхийна шен тӀехьа хӀумаш ца хӀиттош. Аша лела хӀун ду, ой? ТӀехьа ца хета. И мел йолу хӀуманна цхьа Ӏарбой тӀехьа а уьдуш, аша хӀун деш? Цунна коьрта йовлакх тиллина, фотошоп е кхин тӀе. Ӏарбой йовлакх тиллина, хӀума деш де. Шуна эхь ца хета, и мел йолу хӀуманна тӀехьа и Ӏарбой нашидаш хӀиттош, да? ХӀара нах иштта эгӀош ма бу. Цул тӀе нохчий хӀотта, е. Вай цхьа къонахалла хьастош цхьа нохчий дешнаш дац вай. Цхьа эшар яц вай локхуш. Ветеран, цара-м мел йолу старый хилла йолу видеош яц, хьол первый тӀом болуш вай хилла. Овш уже нашидаш хӀиттош, юкъе кхуьйсуш ма ю. Представь. Первый тӀом болчеран, оьцучеран, хӀинца ара волчеран, хӀинца а во, йо, дӀаоьцучеран. И свобода или смерть. Цунна галла дора. Был Гуниб окружён. Цунна галла дора. Ну, свобода или смерть, эший ладора ас ара волчу. Цо суна и цхьа дог ойла. Эшар шерах хӀетта массо хенахь, эшар шерах, именно. Эший ладора-кх, свобода или смерть. Алим Султан аьлчий вара, мила вара иза? Хаджи Мурад вара, мила вара? Цо локхуш цунга, Алим Султанов, цунга Алим был Гуниб. Султанов, хӀа. Цаьрга ладора ас ара волуш, суна дагадо, хӀунда аьлча и сан дог ойла. Цхьа аппола вара, хӀунда аьлча ара вийла. Ван, ветеран, церан эшаршкахь истори ма ярий а хьаюьйцуш цара, кхетий? ХӀунда аьлча церан ара волуш, хӀунда аьлча цӀахь верг дуьхьал волий, нана верг хилиг, ара вала атта ма ца хилла хьуна. Ца вай, тхеран чӀакх дела, цунах чекхвала веза, нах а иштта дӀаихма бай, вай неханиш ма бу боьлхуш. Цо цӀахь Ӏачара хила ца лара суна. Но суна новкъа ду тахана цхьа Ӏарбойн нашидаш. ХӀара хӀинца хьадийла ма ду хӀара нашидаш, дуккха хан ма яц. Вай нашидаш царна лелла ма дац, ма хӀоттаеш, эца Юсуп-Хьаьжин тӀехьа, нашид ма хӀоттаеш. Аша цуьнца ларам бац, и нохчий вай. ХӀара хӀумаш яц цара, кхахьпанал ду цара. Уду ха ца хаьа хьуна цигахь. И кхахьпанал олу цунах, кхахьпанал олу, шен долу-м дуй бехдеш. Цхьа муха хир ду, цхьа къонах вац. Лаьттачул къонах цхьа газа ю цуьнан уллехь хӀотта гӀерташ, цунна сурт даккхийта гӀерташ. Хотя цуьнан коьрта чохь дац цу кхунах. Но прославить цунна, цунна бехдан гӀерташ. Не, шуьга цунна бехдалур дацара. И шен нохчи ву. Нохчи йоӀан динарг ду цо дӀадеа. Ма хӀиттайша, новкъа доху суна. ХӀокхара и кхахьпанал ду лелош. Нохчалла и кхахьпанал лелор дацара, но хӀокхара и кхахьпанал лело. Нохчи ма ву и хӀоттош верг. Ва хьуна кхин хӀотто хӀума ца карийна те цуьнан, тӀехьа дешнаш кхин цхьа нохчи, цхьа мукъам хӀума яц те нохчи хьастош, нохчи маттахь, нохчи кхетар болуш. Эца ладугӀучарна и нашид хӀу ю цара, и хӀу юьйцу цара. Кхахьпанал ма леладахьара аша. Шуьгахь дам дара и кхахьпанал, но хӀара къоман тӀе ма леладе и кхахьпанал. Ӏаддуьтийша и Юсуп-Хьаьжа. Кхиниг Ӏаддуьтийша. Маршалла шуьга массаьрга. Маршалла, да, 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 маршалла. Юкъа хьалха вай цхьа сборникаш, яракх цхьа борз оьхуш ю, цул тӀаьхьа цхьа лезгинка иштта деш ду, и лелхича, бронетехника лелхича. ХӀинца оцу меллаша цхьа тӀехьа нашид хӀиттина ю. И нохчий къонах вара цо, муджахид вара и. Бусулба цхьаьна яздина, муджахид аьлла дац, и нохчий къонах вара аьлла иша. И муджахид ваьлла лелла а вацара. Бусулба дин да ваьлча, шен нохчий хиллитера, шен къоман тӀедеана иза. ЙоӀана къа а хетта, шен доьналла хиллитера, дӀадеа стаг ву, аша цунна цхьа муджахид, тӀехьа нашидаш хӀиттош, и хӀума шуна леладо аша. Шу боьрш доцуш, пайда боцуш хӀунда лело аша? Кхахьпаналла хӀунда лелайо аша нохчий цӀера тӀехьа? ХӀунда хӀиттайо аша и тӀехьа? Цхьа а муджахид вац, цхьа а ма дац, нохчий ву. Шен нохчий йоӀана тӀедеана, нохчий къоман тӀекхаьчча, дӀадерзийна стаг ву. А шу цхьа а хӀуманна бала а боцуш болу и тӀехьа и хӀумаш хӀиттош, шу кхахьпаналла лелош ду. Цхьа къонахойн цӀераш ю, царна тӀехьа а лечкъаш кхахьпаналла лелош, шена эхь ца хета? Шуна хӀинцца те Юсуп-Хьажа мила ву ца хаьара? Я бала а ца хилла. Но аша цхьамма цхьа къонах цхьа хӀума дой, цунна тӀехьа рас а олий, шайн цхьа хӀумаш чекхдаха гӀерта шу. И дин дац мелла Ӏуьрг Ӏуьттуш, цхьа къонахо цу цхьа хӀума дой, цу тӀехьа рас а олий. Ну, шу Дала мукъ лахь, цхьа цуман тӀехь проколаш хуьлу. Шу мила ву аша хӀоттуй до Францехь урс хьаькхнарг, и ву шуьнниг. Юсуп-Хьажа цунах ма ветта. Урс хьаькхнарг шуьнниг ву. Как раз уьш бу, ма бетта. Нохчий къонахалла ма етта. Суна-м и гӀаьхчина вовзуш вара. И хӀума шуна леладо аша. Халиф, хьо хезаш вац цунахь, микрофон летта ю, къамел деш мац хьо. Зовуйте. ХӀинца во, хӀинца дӀае, дӀае. Просто леттара сан, къамел деш вуй те хӀара. Женни болх бо. Арбураска хьалча, тӀаьхьа ца кхуьу интернет. Мас километр некъ бина ахь тахана? Сецча ваъ ма вац хьо. По 370 тысяч световых лет. Хьармат, хезаш валахь, и Мария Кокская царний оцу Александри карахь йолчу пайхамаран елла йолу вир бекъа цӀен дала-дала аьлла яра. И вирийн цӀе хӀун яра те цигахь, дага ца йогӀу суна, кара ца йогӀу суна иза. Горан хаа, яхьаш йоций хууш яра мудак, вир елла ю. Вир бекъа елла дала-дала олуш. Мулла юй иза? И чӀогӀа яра боху, и велча бо иза. Массарна хууш ма Горан хаа, яхьаш йоций котам. Цацван чу кхоьссича кхин улле йо, яхьна ма яхь. Вир яра цигахь юьйцуш, цуьнан цӀе а яра йохкуш. И цӀераш царна юьйцуш, и чӀогӀа полезная информация. Суна цхьа хӀума хаьа, Дала дин даржо ваийтина волу стаг калчугаш тӀейоха оьшуш йоций хаьа суна, валан кхоьруш стаг хилла иза. Хьо Дала ларвеш вац дин даржо? Хьан хӀун ду калчугаш? Хьо эс некъа тӀехь вала, араваьлла, хьо шахид хила везаш ву, хӀара калчуга а ваьхна. Туьйранаш дуй кхеран? Шаьш разоблачать, саморазоблачение. И меллиг. Ну, цхьа акха Ӏарбой, акха гӀамаршкахь дийца мигар долумаш ду уьш. Акха Ӏарбой бу цхьа дундукаш ма лиъш, тахана йолу дундукаш ма. И туьйранаш дуй. Суна-м ца лаьа туьйранаш яхь теша. Вай эхь ма дуй. И бакъ ду бахьана, нахана юкъахь лела дац, со теша бохуш лела. Вай, ун просто эхь ойла йича, эхь ду кхин тӀе цумнах тешар тагана дуй. Эцу туьйрано таг мича кхачо гуш ду-кх вайн. ГӀиллакх-гӀуллакх вохой дуй. И баккха, и Пакистан, и мел йолу агӀор дӀахьовсийша муха Ӏаш. Йемен, ирш эхь ду-кх цигахь дерг. Судан дукха ю-кх примерш. И пачхьалкхаш, и десятками перечислять дийр ю-кх вай. ТӀемаш, къел, И кегий бераш хьийза дара, и мел долуш, ирш эхь ма ду. Уьш хир долуш ду, вайх муха ца хуьлу уьш, вай иштта тӀедоьлхуш хилча. Вай иштта хир долуш ма ду вай иза. Шен гӀиллакх дитина волу стаг и хир волуш ма ву. Кхин цунах хӀун хир ю? Ветеран, цхьа момент ала еза хьоьга сайна и туьйра хетта. До, и чохь Ма чӀогӀа тийна догӀучохь тамашийна ма ду иза-м. Гуьржийн махкахь и церан Ӏедал, там же пророссийская власть. ТӀаккха цигахь хӀун хир ду аьлла хета шуна, есть какие-то ставки? Азербайджан ю боху хӀинца на Грузию давить дийр долуш, чтоб они убрали этих пророссийских, чтоб там была прозападная власть. Азербайджан открыто теперь прозападная страна. Армения чу озийна цара. И хӀинца Грузия, в общем, должна быть следующей. Они, Турция будет расширять своё влияние. Марнаш дош бу моьтту суна шу ша берш. Аттехьа. Тишина ю кху чохь вана. ХӀун хила дала те? 1 сентября ду моьтту суна. Абат, маршо. Маршалла хуьлда, ИбрахӀим. Резко дӀатийна тийош. Момент кхин цхьа, муха аьлла, специально отрезкаш йина мецара те оцу Басханицариг, ИбрахӀим? Да, со кхин цунах дика кхетам сан хийтар вара цу чохь Кончита. Кончита хьа а гайтина цхьа, цо юха кхин локхуш а просто картина дара иза. Лаьтта цхьа муха а застрять дина санна. И юха уже И просто троллить веш тӀевиллина моьтту суна Кончита. ХӀинца, например, Будулаев ша массара цо ша оцу мила ву, оцу Рамзан Магомадов ша, и ша яг цхьаъ ю, цхьаьна, короче, цхьа боьхалла ю и ша, Кончита, любой, шар, ша яг цхьатера ю ма боху цара, видимо, цундела дӀа тӀехӀоттийна-кх цунна иза. Хьо тӀаккха хӀун деш ву цига Кончитин юкъа? Тахана компьютер тӀе дуккха а хӀуманаш дамла. Хазна гу ду гӀа эшна, ИбрахӀим, и вай эшарш, и вай хӀумаш магош дац бусулба дин, а вот концерт вахана цхьаьж организовать йина бохуш ду иза тӀехь иза. Ва и мегаш ду, со тӀехь ца гӀуьйцу нахана. Это насколько нужно быть лицемерным, бессовестным, цхьа эхь, бехк бац иза нехан. И Далла и батт яла царна, и батт чохь и мотт бела жижиг, цхьа юкъа даьккха хӀума а йоцуш, и кечаш бо цара. Эхь доцуш нах бу просто. Басхан тхан ден хеннара тӀе го эхь ца хета концерте ван цигахь латта. Юххехь гондахь ерг мечигнаш ю лаьтташ, коьрта Ӏуьйра. Я не знаю, массо а меженаш гуш. Эй, Басхан, ты где стоишь? Бусулба са ваша, хьо ма галваьлла вала вай. Да, аз ма валаг. Дика элира ас. Цхьаммо комментарий ма ца йо. Степан ца хилча, комментарийш ца йо ас. Тевзан, Басхан цхьа муха аьлла цхьа хьалха дара-кх вай обычно, после воздушный вариант иштта разборкаш йийлаелча. ЦӀахь ца ян иштта выездной вуй а молла, выездной молли, местный молли бохуш, иштта дара-кх церан. Дера цхьа угӀжон дац иштта цхьа срочно вешан меттиге лелаш чохь тера ду-кх Басхан. Массо а меттера попадает ему, дӀа дика дерг дан аьлла, и гур галдаьлларг а хили, в конечном результате. И хочется выделяться, но не получается, дуй. Ну, выделяться-м да цо, только с плохой стороны. Цигахь а мила ву, выделяться дац суна, суна кхин сурт го цигахь. Иза гӀаш олуш цхьа хӀума ду, каков поп, таков приход олуш. В данном случае поп Басхан ву, цуьнан приход милуш бу хаьий, нохчийн къам ду. Вот он нас, это наше лицо там, одним словом, лицо чеченского народа. Иза вай нохчаш бехк бу, и санна нах хьалха а бевлла, вай цӀерца иштта и шайца Ӏомаш лелош бу иза французаш юкъахь. Басхан саннарг а, и санна нах а, церан цхьа Ӏилма дац, цхьа талант яц, цхьа профессия яц. То есть шен дахаргахь цхьа амбициш йолуш нах бац уьш, цхьа хӀума добиться со своим трудом или своим умом. Кхетий хьо, цхьа талант, нигде они в обществе миччахь балахь тергамбеш нах бац. Ну, оха дуьнен тӀехь нохчийн къам ду царна, вот и нохчийн къам цӀе а йоккхуш, шайн гӀуллакх деш бу и нах. И вай бехк хета суна иштта хилар. Хаза араваьллий, хаза видео яьккхиний, юха боху комментарийш хилийша вай нохчий, и ву юьхьа лелош дерг, ты чё там? Ну, боху критикеш, вот этой критики, общественного осуждения нету. Цундела вот такие проходимцы пользуются нашим именем везде, когда и как хотят. Басхани бехк бац шуна. Басхана мы породили. Собственным молчанием, бездействием. Вай веш ву цунах Басхан. Басхан ноль на палочке. Вай дӀадевлча. Полностью, полностью согласен. Къамел дац цунна тӀехь. По умолчанию дӀаяьккхина аьлла дуй, буха язъеш видео кхин гучуяьлча, вевзачо телефон тоьхна, цхьа вовшах цхьа исправлять дӀаяьккхина, не, это не касается бохуш. Ӏарах гӀуллакх хир ма дац и цунах. И ду иза вай донаг тахана, а тӀелахь хьо, вай гӀуллакх дац цунна. Цхьа шаьш къастийра дон баш. Вот и это каждая семья говорит своим детям. Каждая, включая мою семью. А тӀелахь хьо, вай гӀуллакх дац цунна. ХӀаъ, ду, хьан гӀуллакх ду, хьо мин кхин цхьа а вац бохуш, хетий? ХӀунда Басхан и саннарш бу буьйлабелларш, хьан дуьне мел ду. За нас, вай цӀерца шайн гранташ ю цара. Вай цӀерца шайн гӀуллакх до цара, шайн бераш дийша а, баха а ховш бу иза нах. Вай йоккхуш. Я дац, суна нохчийн къам цхьа метта деана, цхьа пхьарматна, цхьа дуьйнал кхаьчча, цхьа метта деана, цхьа тоха а делла, дӀахӀуттур хир ду вай мацах хӀоьттина. Цхьанний къамча яхь йолуш къам дац вай тахана. Яа хилчахьана, цӀа ваха йиш йолуш хилчахьана, всё, кхин оьшуш хӀума дац вай нохчийн, доккха хӀума дац. ТӀаккха ас со саннарг ваьлча суна дуьхьал вала, майралла кхочу хьакхана, кхинарг хуьлу кхана. Но и хӀума дӀалеладан ду, и яхь нахаца лела, яхь хӀума ца тоьу оцу нахана. Иштта цхьа со стороны дац, а цӀерачаьрца къамел деш а дича, дӀаяхана уже дӀадуьтӀделлачу, дӀахеда ду-кх аьлла, цхьа муха аьлла, цхьа тамашийна иштта цхьа дог диллина го-кх суна нах уже цхьа а яц кхузахь выход, иштта дӀа хиг долуш ду-кх хӀара. Кхин хӀун даг ду, кхин дӀа ваха а ваьхна, дӀаволу гу-кх аьлла, цхьа муха аьлла, иштта цхьа мало йина санна гуш сурт хета-кх, го-кх суна со, дуй. Массарна тӀера хӀетахь жоп далур дац соьга, но сайна тӀера жоп лур ду аса, миччахь валахь. ХӀуъа дала ас сан басхан сан нахана. Со лийр ву шуна бакъдерг деза. Я просто буду днём и ночью, вир санна ухуш лелар ву сан нахана юкъахь. Со вел дӀаваллалц, уьш вайна юкъахь и нах мел бу. Цхьа организаци яц шуна цигахь цо йина, жа вай нохчийн къам ю, Ӏовдал хета иза нахана. Настолько Ӏовдал хета вай цхьа, да, бессовестно, цхьа безгранично Ӏовдал хета иза нахана. Цунна а хета, Томпсонна а хета, и санна йолу проходимцаш. Вайна юкъахь царна Ӏовдал мел чӀогӀа хета. И ши цхьа концерт ю цхьа организовать йина цӀарахь. ХӀара простой проходимец ву иза толпа юкъахь дӀа а хӀоьттина. Юххехь йолу зудчо сурт хӀиттош ду, ахь организовать йина туда, нохчи Ӏовдал хета юха тӀаккха. И ду хазнаг. ХӀан, басан, нохчи хьуна Ӏовдал хета ас. Со Ӏовдал вац. Аша санна цхьа эгӀа висина со дуьнен тӀехь. ТӀаккха дара сан гӀуллакхаш тиша. Сайн хьожа йогӀу я суна тӀаккха. Чоьхьа ваьлла, дӀа ма туьйсуш. Цу ма нах дӀа жимма метта бахар, зорг сайн къамах хӀуьтту аьлча метта болуш бац уьш. Цхьа ахча дац, ахча хир ду, иштта ахчанца чӀогӀа пайда хир бу аьлла, цхьа тема хьахийша, ша верг меттахвер ву хьуна. Тхан юртахь. Свадьба, вистхила, вистхила, Айту, вистхила. Ага, не, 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 да. Тхан юртахь цхьа коьртан дика воцуш цхьа чоьш вара. ТӀаккха коьртан дика вац бохуш, ему там многое прощали. Но и ахчанца долу хӀума даже цунна а хаьара-кх, бӀаьрзе а вара иза, дика тӀе ца тоьуш вара иза, и тем не менее, ахча хьожа йоккхий, тӀе куьг хьокхий довза а довзара цунна. Шена цхьа копейка зен хуьлуьйтур долуш вацара-кх, мел Ӏовдал верг а. Цу хӀуманна тӀехь бакъдерг дича, массо а ву вай высшее образование йолуш, ахча дагардай, эцциге математика а дика хилла церан. И дукха тамашийна хӀума дуй. Действительно, цхьа а еша хӀумма а дан ховш ца хилча, ахча дуй, цуьнцара дерг чӀогӀа дика къасталуш цаьрга. Иштта представить динера ас, Вильнюсе вокзале дац, тат белла, мел кху чу мел верг вахана, дӀа а вахана, цига ресторан снять дина, охьахевшича дац. Нускал а ду хьадалорг долуш бохуш дац. ЧӀогӀа картина хир, шу цига гулбалийтархьама далор дара ас иза. Важа Ӏедало хӀун дагадара те, интересно. Ӏедало сразу отцепить дегара вана меттиг. Ецар, ецар, хӀун еш ю отцепить? Цхьа а вех вац, все культурные, нормально одетые. Со всего мира, аьлча санна, со всего мира, со всего, по крайней мере, Европы, аьлла. Татта белларг резко вовшахкхетча, акхар хӀун леладо те, йош? Массаьрга, по идее, дукхахчаьрга гражданство, российский гражданствош ю. ДӀагой, цига ца гайтча, пробить йича, наверное, ховга хир дара царна. Цхьа столовый снять йийр ю ас, айтул цхьа гранёный стаканаш чохь чай лууш цхьа столовый яц. Буфет, буфет, да, буфет. Да. Цу чу цхьана угли нускал дӀа а хӀоттийна, дӀабега бу вай. Голос изменить дина дац, Пхьармат, кхуза хьавеана, со тхо хьадаьхкина, Вильнюсе вокзале хьавола, Иза къастор ду вай хьавеца, хьо боьрша вала хьавола оккхуза боху. ТӀаккха-м вай оццул цига вовшахкхетча, Ламаев кхайкха мегар ду цига. Ала ваьхьа гойту цига вообще, шен Финляндера ала ваьлла ваьхьа гойту. Зорх, день рождения кхойкху клоун берашна. Иштта качество клоуна кхойкхуш ву Ламаев. Хьо нохчийн маттахь пелхьунаш олу, жугӀургаш, вот. ЖугӀургаш, а. Шуты шаьц уьш. Или хилара къовсуш, обычно, иштта гастролаш еш. Суна а гина цхьа цунна тӀе шина богӀан тӀе тӀерг ерки, цу тӀе таш чу а хай, аса хоьркуший, цу цхьа, и цхьа хӀуманаш орки, иштта бераш тӀехь иддаший. Гастролаш яра оцу суьйлаш хьалха при коммунизме. Как раз команда гӀовш догӀу, вай кандидат шу Басхан, Ламаев, Томсо, и нах гӀовш тӀе царна иштта профессия кара дӀа ца лаьа, и нах. Цхьа жима дӀатар ца бахьа, дуьнен бали балаш. Нехан самукъадаккха цаьрга и сказка шуьйцича, кхо тӀулгий, вахиъний, буьйсан гиний боху. Да, да, сценарий язъян ца оьшу. Как раз тема есть. Тумсойн. Шорта дийца хӀумаш ду. ХӀунда Тумсойн цхьана Турци вахана меш наращивать йина бохуш, аза а ма дуй цу чу доьдуш. Иза Халифе галерея чохь ду-кх и сурт делахь, видео делахь, хӀокху чу хӀунда ца кхоьссар-м ца хаьа суна. Халиф хезаш вуй хьо? سمع الله لمن حمده. Сих хьайн ламаз дӀа а дерзадай, зайни вала. И меш мичахь йина боху, нарастить уьш? Туркойн махкахь цига конвейер. Дехьа бара суна. Ца кхетар дичина. Дехьа любой меттехь чу болуш хьо, чу балийта хьо лууш вела цара, булич бу. Мелча нарастить ца йина тицуш. Цхьаьнгара донор цхьаъ карийна хир бу, цхьанара хьадаьхна хир ду чу веш. Цхьана тӀера даха доносить деш ма деш, они там как бы срослись у него, цхьана тӀера хьа а долчу. Наращивать деш ма дац, чош йола такха, чош ду уьш, меш хуьлуш. Кстати, бусурба динехь пересадка волос я мегаш ду теша бусурба динехь? Оцу зударшна и бровиш дӀадаха ма ца могуьйту. А, массо а хӀума мегаш ду бусулба динахь, хӀун дийца. Ца мегаш дерг просто Аллах деза ахь, ахь дуьйцуш, это простые варианты. Ца мегаш дерг зикар ду, и ца мег хила дерг ша дерг мег. А хьай и Тумсой пересадкин и файл оцу чат чу кхоссийша юй ахь? Чу кхоьссина, чу кхоьссина. Алла, 91-й, 92-й год ду, иштта, короче, иштта юкъаяьллера-кх цхьа меш укреплять я хьалаьллиц, разве лошадь бывает без гривы бохуш, цхьа рекламировать еш. Лошадиная сила. Ца хаьа цунна, ну, иштта яра-кх цуьнан. Яра лошадиная сила яра иза. Яра чохь дуккха цхьа ампулаш йолуш яра, аса юй ахь юьйцург. Коробка ю-кх, иштта коробка там. Суна реклама гина, и юхкуш гина, ну, цу чу хьаьжна вац со. Вот, те времена, короче, дикка мах бара цуьнан, ну, точно я не помню, за 100 дара-кх цигахь, за 150 дехара, 180 долларов. Короче, накъосто ийци-кх аса дац, если скинуть ца а дина, эцна ца кхохуш ма дац. Если болх беш хилахь, кхин а оьзда кхуьу. Короче, оцуьнца дӀа тӀехьаькхна цхьа шампунь ю санна хӀума ю. Ай, юха смывать деш, ай, йиснарг охьайожавелира-кх. Представь, охьа иштта корта биллича, аш комками охьайоьжучу, важа цец ма ваьлли, доттагӀа вац, цо заметить йина, эцна эр иза. Я как-то не стремился, шен охьайожавелларг уже сацалг яц-кх аьлла дуй. Але, вай, чӀогӀа прикол яра иза дуй. Иштта лахиш карабара-кх всё равно дуй. Юха Халиф. Айтал бехк, Халиф, украинский маттахь эшар локхуш ерг мила ву? И мила вара? А, украинский, польский мотт, мотт. Бац, украинский бу иза, украинский бу. Не разбираюсь. Сартах, бусалба вуй, вай, бусалба бос. Ма вуй? Ву, ву, цхьа узбек вела, таджик вела, цхьа ву. Машалла, балдаш хаза ду цуьнан. Ой, брат, кончи то. Эй, я, Оля, ду ца. Ататюрк волчу вон, чоьшта летучу. Уггар бусалба пачхьалкх яра Швецера вон, ой, брат, цо. Цхьа задание Ӏуш вогӀуьйтан даха цигахь, нахана хузахь йийхина ду петух аьлла. Чоьш леталет вон алхо аьлла, дӀаберзош, отвлекаешь йирин. Швецехь дийца йиш йоцург дийца, хьакхайкхина хилар ву, указание шуьца до почта. Голубятник йий, ФСБшник, почта дӀа ма къевлла. Иза личный тет-а-тет информация ду, брат Шмаковс насихьат хьадаийтина ду Турцехь, хьаэцна ду хӀокху. Эрдоган ма вац цуьнан халаш, интересно, хӀума а дуй, Хьасан бохуш верг ма вац вообще хезаш. Хьасан на дно лечдайтан ву. Тимех хӀу хилча, бен дӀахьедеш доцуш, дуьхьалваьлла, кехат даккхам на дно ховшош дуй. Кехат даккха. Кехат, кехат Европехь цунна дала цхьа а шанс яц, и Сирия волу волалле таган кехат мула. Дер, дер, дер дала дац, иншалла рахман. Халиф, битан. Да, да, да. Дин лелош нах бара уьш. Цхьа керла сбор ю открытин, ахча лулош. Сибрех буьгуш новкъахь белла болу нах бац, царна тӀера сагӀина Бангладешехь маьждиг Ӏуьжар деш. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Оцан. Дела да, хьо дебилаш лурам ду, мила ву, хьо нохчийн къоман гӀуллакхана тӀетоьхчарна шайн ден дакъа дац, церан йо будлайши, церан Ӏарбой. Видео дӀаяйта, ма дӀахӀоттийна со жим, ахча вовшахкхетар дарий те массарна дӀадайта видео. Мичахь еш ю сбор, Альбурак? ЦӀахь еш ю. И цхьа видео тӀехь карти номер массо а ма йолуш ю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Лераме, хӀара видео хьуна тахана дӀагара шен цхьа бахьана хир ду-кх. АллахӀ Дала хьо билгалваьккхина хир ву, я сагӀа дала, или хьажа а хьаьжжина дӀалуьстучарех. Харжам хьоьгахь бу. Вай тахана дуьйцур ду, вай махкара дохуш, вай дай а, наной, йижарий, вежарий, масане бу дакъа доцуш, дакъаза байна. ТӀаккха масане бу некъахь валар нисделла, мацалла, хьагалла, шийла лайна. Царна тӀе даьккхина долу сагӀа хуьлийла иза. Тахана уьш ялсамане бахийта, царна, церан уьш вай метта хиллехьара, цара дийр дерг дара и. Вай тахана ала гӀерташинга дика ладогӀалахь. Бангладеш-махкахь уггаре хьашто йолчу меттехь маьждиг хьожур доху нийят ду вай. Амма вайна шуьгара оьшуш дерг дан хӀун ду? Вай дай а, наной, йижарий, вежарий дага а лаьцна, нийят а дина, Делан дуьхьа аса хӀара дӀасахьийта, я Делан дуьхьа аса хӀокху тӀехь дакъа лоцу аьлла, вайгара сагӀа ду. Дуьнен декъахь болчара Къуръан Ӏамо меттиг яц царна. Тахана вай ирс долуш ду шуна хӀо маьрша хен. Чохь вай дехаш хилар, ГӀалгӀай махкара, Нохчийчуьра, кхин республикашкара. Беллаш, ялсамане бохуьйту гӀерташ бу аша. Хьо санна йолу мудак ву ялсамане бохуьйту веш хьал дац тхо бежкахь, ублюдок хьо ма хир йолу. Это Бангладешехь маьждиг дина. Ца оьшу. Нах яц шу, просто нах, шина стагана йистхилийта юкъахь стаг яц шу цхьаъ, ублюдкаш. Шайн Аллахьига деха ахча. Специально прикол еш чукхуьссина яц те? Яц, карти номер массо а ма ю цигахь дӀаяздина. Да? Али, вай ма эхь ца. Аллах, но! Халиф, хаза, видео гуш. Чи къоме ца доьхуш, Аллахьига деха шай. Аллахьига уьш шорта капек. Халиф, хаза, и гагуш хӀотто вариант ю, ламаз эц, ламаз эц, меттиг буй хьуна юха. Собар де, за рулем волуш, эцо дац, аса хӀинца Ибрахьимна дӀатосу. Не, гуш яра ван, хӀунца гойтучуьнга гуш яра. А, яра, суна гуш яцара, цундела бахара. Гой, суна-м гора, дика гойтуш яра. А карти номер хӀума дӀаязйийр я, брат? Ас цига дӀахьитталц лаьттахь, ас цига ца хиг дац кхунна церан, ма Бангладешан. Хьажа, собар де иштта. Дэвис цунах гӀой гӀуьртина делар из дуй. Хеш вуй, хеш вуй. Чон, ИбрахӀим, хӀунца хеш ву? Хьажа, хӀинца пайхамар ваза аьлла, цуьнга хьавогӀура шадерг цуьнан гойтуш хьаэца уже цигахь къаьста а дина. Цунна тӀера секхана, цӀера дӀабохабойтур ма бу нохчаш шаьш гойтушара аьлла. Уже цигахь дӀабирзина ма дуй, хӀокхара юха-юха цхьа маьждигаш деш. ЦӀахь даже, аса дийнахь хӀу ала, дайтуш ма дац цигахь дуй. 23 февраля. Не, собар де, бехк ма бе, Абак. Кхузахь уггар интересно, хӀун ду хаьий шуна? Пайхамаре да-нана ялсамане дохуьйтуш доцуш йолу. Хьорш ю-кх, Аллахе барделчу бохуьйту гӀерташ, вай дайш бац белла болу сагӀанаш дохуш. Эй, дебилаш! Пайхамариг шен да-нана ца дика делла долуш, шу мила вийга гӀерташ ву цига, со тӀаьхьа положение яц цуьнан. Юха йовла дебилаш шаьш ма яра йолу. Ма Ӏеладе нохчийн къам, ма ийзе цаьрга, иштта гӀаддайна Ӏаш болу копейкаш. Шайн ден дакъа даар шу ма ца лела йохку шуна нах йоцурш. Доккха хӀума ду-кх, колодец яккха, Палестине гӀо дан, массо а метте дуй. Хьалий, лай, суна-м ца хаьа, да, он. Абак, самое интересное, хӀума хӀун ду хаьий хьуна, 99% нохчий бац царна. Карти тӀехь Бангладеш мичахь ю хьагайта аьлча, гайта ма ца хаьа. И ду-кх самое интересное. Бангладеш 200-миллионный пачхьалкх ма ю, хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь шайн посольствош, шайн дипломатический отношенеш йолуш. Нехан санна инзаре валла пайда йолуш хила. Скорбить ца бойтуш болу, скорбить бойтуш боцуш болу. 23-го скорбить бан ара ца бовлуьйтуш болу. Ахча скинуть ца деш, хӀума а ма ца ала цара. ИбрахӀим, дӀахаьттича, дукхахболчара Бангладеш мичахь ю хьагайта алахь, цхьана Африке, цхьана тӀулг тӀе гӀур бу хьуна примерно хӀокхахь болуш. Ата цхьа нохчо. гӀетти. Интересно, а цара цкъа хьаяйтина счёт, а царна тӀеваьлча телефон номерш хили техьа цаьрцига? Иштта. Хир ю, хӀунда ца хуьлуш? ХӀунда ца хуьлуш иза? Цхьа хӀума дага, Ибрахим, ты не задавался вопросом, хьалха Африкехь еш ма яри цаьрга колодцаш уьш копать? А хӀинца оцу Бангладеш тӀе хӀунда тевжина уьш? Вот интересно, почему они выбрали именно эту локацию для дальнейшего обмана? Африкераш суьйлаш дӀалаьцна уже. Бангладеш, нанна тӀера, ненан тӀера, кхаьчна деза ду боху. Ма къиза до, хӀу ю цхьа скрамблер волу цунах, и тӀе ваьлча санна. Аслан. Боху дуй те, Аббас? Суна иштта хета, уже Африка дӀалаьцна суьйлаш, уже всё, яра тхан меттиг юха юкъе ма гӀерта аьлла. Да, да, екъа хир ю цара, шу Африка ю, тхан Бангладеш ю аьлла, дац уьш, сфера влияния екъа хир ю цара. Здесь мы лохов доим, вы там бохуш, да, Баха? Да, да, и не будем друг другу мешать зарабатывать деньги. Главное, до Бумер кино яри, это наша корова, и мы её доим бохуш. Яра? Колодцаш йохуш, мила вара, Костецкий вари, важа мила вара, Костецкий вари, дӀадолийнарг. Важа мила вара, суьйли. Начале, Сасатлинский, Костецкий, по-моему, не занимается этим. Не, вот, Саслес путать, дикка хан ю, может, наверное, цхьа пхи шо, ялх шо, цуьнца тоже, видать, на пару цхьа нахчи хилла цуьнца. Церан яра къа разборкаш, короче, YouTube чу, нахчичо цхьана машен эцна, Мерседес бах цхьа эцна. Цхьана дагайогӀу ца йогӀу ца хаьа суна период. Иштта, короче, оцу копейка тӀехула нет-нет, непоняткаш лерах царна юкъера, кхетий хьо? Аса, мол, ас за свой, иштта, нах, общак яц, колодцаш йохучун тӀера эцций, ца эцций бохуш, цхьа разборкаш ярах церан юкъа чу кхуьйсуш. ХӀинца уже утихло всё, уже, видать, шайн территореш меллиг Африке дӀагӀерташ вуй шуна аьлча, цхьаммо а цига а вахана проверка егг яц. ДӀаяьккхина хӀун ду яра, хӀа, дӀалуг ду-кх 20 евро, хӀа, 10 евро бохуш дуй, а вдруг сагӀа хиг ду-кх бохуш. Иштта дӀа ма лой вайчара, кхетий хьо? Доккха хӀума дона, лай, даго витар а хӀума леладан. Главное, цхьаммо а разоблачать ма ца бо уьш, кхетий хьо? Видать, они везде отстёгивают Ӏедална массанхьа. Халиф, ахь салам беллачеран тептарш дӀакъевлина ду ца бахара? Полностью печатка. ТӀаккха 44-й годехь беллачарна Бангладешехь маьждиг дича хӀун мел хир бу? Охари базар гӀундало ловзош хӀинца, цунна кхин динехь веллачул тӀаьхьа цунна цхьа а хӀума хир дан дац цунна. И сагӀанаш дахар эрна ду бохуш бац. И сагӀина хӀума еллачун, и хӀума еллачун сагӀа хир ду бохуш дуьйцуш бара, веллачун хӀума а ца хуьлу, и сагӀа деъначун вела хир бу бохуш, цхьа хӀума дара дуьйцуш. Ткъа белларш ян Ӏе бохар, белларш ялсамани бен гӀерташ вацара хӀинца? Аллах халиф царна хӀун бала бу моьтту? ХӀунца эцу Палестине, эцу аферы прокрутили, Ӏали, вай хьажа цунах хилла сийна цӀе аьлла, кхин хӀун дагадо, что придумать? Сразу же Палестину, вторую колонну не наберёшь. ХӀунца Бангладеш ю-кх, йо, только не себе, дуй. Иштта хьан вовшах а тоьхна, Дела, миска нах дуккха а бу-кх вай цигахь, цхьа а чоӀе меттиг йоцуш, квартираш снять деш. Иштта цара гӀайгӀа хӀунда ца ГӀалгӀайчо дайтан пачка ахча вовшахдоккхуш бара-кх, 100 тысяч долларов. Операци я воьдуш цхьаъ хилчи, цунна а вовшахтухуш. Иштта бахкаш бу уьш. Царна хӀунда ца туху, шорта бу-кх цига операци йогӀу, аьтту боцуш, иштта Ӏаш, лечение я аьтту боцуш. Дукха нах бу-кх цигахь. Царна хӀунда ца туху техьа цара? Цу тӀера а лачкъалург ма яра цаьрга 3 копег, заодно хотя бы шечарна гӀуллакх дина хир дара-кх цо. Ара хӀун дагадо хаьа, он сразу иштта проброс йина, если пойдёт, всё, хиг ду, гӀуллакх хилча ца хилахь, если цхьаммо раз аьлла, цӀоган тӀера лацахь, хьавел, аш лелош хӀун ю аьлла аьлча, о, не, ас оха децара цхьана лево ю, цига хӀума ма яйталаш аьлла, юха а дӀабийлларг бу кхетий. Лар тӀе хаа ма ца гӀа царна ас сценарий кхега создать де. Кинонаш дӀаетташ хьийзо дезар яц. Онлайн дӀа хӀунда ца хӀоттийна шо? Сан цигахь ца дича, Нохчийчохь сагӀа даккха меттиг яц, Бангладешехь маьждиг дечул, Нохчийчохь больница йига везарг, кхин. И нохчий бу, и буьйцуш берш, хьо тӀехь ездить деш берш. И церан сагӀа нохчашна хьажа мегаш дац, я обязательно кхечанхьа хьажа дезаш ду бохуш, хетий? Дика дӀахьаьжча, Бангладеш даже мичахь ю ховш хиг дац цунна. Нохчичун нажалость давить деш, шайн мисканаш гойтуш. Цуьле мисканаш ца гойтуш. Друзья, добро пожаловать в Бангладеш. Вот и настал тот момент, когда нужно показать другую жизнь, другой мир. Всё, что до этого я показывал, это были цветочки. Следующее наше такси, это моторикша. У нас сейчас, между прочим, чуть автобус не перевернул. Он стукнул и, ну, прям хорошо подвинул нас. Для Бангладеша это нормальное явление. Бить друг друга. Особенно это видно, когда выясняются отношения автобуса между собой. Кто первый прорвётся, чей клиент. Все автобусы в Бангладеше затёртые до дыр. Недолго длилось наше путешествие на моторикше. Теперь нам нужен автобус. Вроде бы наш автобус. Очень узкие места здесь. Аж ноги упираются. Пересёл вперёд, потому что здесь есть окно. Но меня тут же призывают к тому, что одень верёвку на руку от камеры. Но она не спасёт на самом деле, потому что подпрыгивают и выдёргивают прямо из окон. Телефоны, сумки, всё что угодно. Несмотря на то, что это мусульманская страна, есть люди, которые занимаются плохим делом. Воришки транспортные. Поэтому нужно быть бдительным. Чем дальше отъезжаешь от столицы Бангладеша, Дакки, тем веселее становится жизнь. Это уже доказано. Видите, как плотно мы едем, да? Вот автобус, вот прям 10 сантиметров от нас. И это нормальное явление. Лучший напиток на все времена в азиатских странах. Это будто сон. Сладкий сон. Вокруг тебя хорошие люди. Все пахнут хорошо. Чистенькие, намытые. Все культурные. Но это ассоциации с этим напитком, а не явь. Окунаешься на момент в хорошую жизнь. И тут появился кондуктор и всё испортил. Автобусы здесь не останавливаются, как положено. Приходится, как десантник, прыгать. Десантура. Диванная. Ну, я. Дышать здесь уже нечем. Что-то кислое, гниющее. И такое тяжёлое. Пытается проникнуть мне в лёгкие. Мне кажется, здесь даже маска не поможет. Здесь такой смрад. Что-то страшное. Не зря мой коллега одел маску. Мы приехали туда, где с каждым глубоким вздохом шесть мух одновременно залетает в рот. Я уже было думал, что всё, мухи пропали, а нет. Здесь их просто кишит. И мой коллега остановился здесь попить чай. Я всё-таки думал, он побрезгует. Нет, он стал пить. Но они местные, для них норм то, что для нас не норм. Мужик захотел банан. И вот этот тоже. Ну, здесь на самом деле очень вкусные бананы. Они стоят того, чтобы их попробовать. средние и низшие слои населения. Я много раз обращал внимание, даже, мне кажется, очень редко стираются. То есть видно, у всех вещи не простиранные. То есть я тут в отеле стараюсь каждый вечер постираться. Здесь идут разборки с местными попрошайками, они просто атакуют. В общем, нам пришлось покинуть то место, откуда мы заходили, потому что там была проблема. Там кого-то нашли оперслужбы, поэтому мы через другой вход сейчас пытаемся попасть. Естественно, начали спрашивать у местных, как и что. И тут подошли взрослые женщины, профессиональные попрошайки, у которых есть сильная рука, сильное прокачанное плечо, и на уговоры отойти они шлют вас нахрен. Ну, не меня, местных. В общем, крепкие ребята. Это то ли женщины, то ли мужики, непонятно, кто это. Красиво выкрашенный мужчина. Ещё Оцун ши тӀеман чӀогӀа муьй. Ещё один приехал. Красиво выкрашенный мужчина. Ещё один приехал. Ну, реально красивый, согласитесь. Что-то объясняет. Мухи лезут даже в ухи. Здесь очень много мух. Дела, сан юха а 77 тӀе хьалдахана, и мозе боккъала а массо метте чулелхаш хилла цигахь. Здесь что-то гниёт, наверное, скорее всего, потому что мухи без причины не будут здесь жить. Чем же пахнет, вот думаю. Чеснок, приправы, лук, какой-то жир. Вот если все эти продукты начать нагревать, вот такой идёт аромат. Я не представляю, если на один день убрать все рикши, вело, мото, чтобы люди ходили пешком. Что вообще будет происходить здесь? Здесь вот прям такие зловония начинаются. Скорее всего, вот из-за этих вот каналов. Это городская канализация, я так понимаю, со всех домов вытекает, и все всё это чувствуют. Чем глубже мы заезжаем, тем тяжелее здесь дышать. Вот, смотрите, есть какие-то цеха, переработка пластика. Huh? There is a plastic factory. I know. Здесь начинается мусорный коллапс. Люди здесь живут. Ну, смотри. Прямо у производственного цеха внизу всё утопает в грязи. Просто болото. Болото и реки из грязи. Канал уходит куда-то внутрь. Автобус, который больше никуда не поедет, наверное. Я задаю себе вопрос, что будет через 20 лет, так как население быстро вырастает, мусульманская страна. Количество населения уже больше положенного. Очень высокая плотность. Получается, люди будут ходить по мусору. Это будут огромные мусорные свалки, или это будут уже какие-то сооружения из мусора. В котором будут проходы, какие-то комнаты. Я даже в Индии не видел такого количества мусора, сколько здесь. Хотя Индия насколько больше Бангладеша. Здесь получается среди домов болото. Или это огород. Ну, больше на болото похоже. Та самая кувшинка, которая покрывает большую часть водоёмов Бангладеша. Без международных организаций сама страна явно не справится. Здесь нужно вмешательство развитых стран, чтобы помочь решить эту экологическую катастрофу. Бесконечные лабиринты. Здесь прям уже начинаются такие отвратительные запахи. Даже меня они уже побуждают к рвоте. Здесь вот буквально каждые 100 метров какие-то разные запахи. Наверное, в зависимости от локации, что где производится, перерабатывается. Один вот такой вот дядька, который носит на себе с утра до вечера в тазике на голове кирпичи, щебень, песок, зарабатывает 2-3 бакса. 200-300 рублей. Обед не включён. Чем-то напоминает мне Афганистан. Авторынок. Именно где старые машины продаются и разбираются. Автобусы шпаклюются, красятся прямо на улице, неважно, пыль, дождь, вот от руки всё делается грубой шкурочкой. Сотрудники полиции остановили нас. Кто вы, что вы, куда идёте? Им интересна цель моего маршрута. Сказал, хочу посмотреть на людей. Окей. No problem. Езжайте, смотрите. Мы приехали. Даже местные закрывают нос. Так, нам куда-то надо вперёд двигаться. Он сказал, всё самое интересное только там. Ближе к делу, а то всё вокруг да около. В общем, в этой местности находится человек. И живёт он в не очень хороших условиях. У этого человека три руки. Последние данные трёхмесячной давности, что видели его здесь. Здесь снимать нельзя. Здесь такая не очень хорошая зона. связано тесно всё с правительством, поэтому сейчас пришлось пойти взять разрешение, благо его дали. Это 150 кабинетов. Все тебя выслушивают сначала, потом говорят: «Туда, туда, туда, туда». В общем, добро дали. Сейчас попытаемся его найти. Ну, конечно, он мог мигрировать отсюда куда-то. Доверимся последним интернет-данным. Там даже земля вон пенится. Да, здесь дышать нечем. Отворачивает лицо. Здесь просто мрак. Это одно из небольших мест, куда выкидывают мусор. Этот запах мне знаком. Я его встречал в Индии, в Газипуре. Сейчас я вам опишу, что это такое. То есть ты когда вдыхаешь, и как будто что-то у тебя прям в лёгких оседает, и тяжело дышать становится. Вот. Не то что разряженный воздух, заряженный он чем-то. Ну, много примесью, так скажем. То есть люди умудряются здесь жить просто в таких условиях. Ищем нашего последнего из могикан. Очень много птиц кружат, летают. Ни для кого не секрет, что там, где дикие животные, там всегда тихо и спокойно, наедине с природой. Маски здесь чисто для формальности. Через них тяжело дышать. Что-то здесь вообще никого не видно. По-моему, даже он отсюда убежал. Запах, сука, здесь. Блядь, мне не передать. Хотя вон люди что-то тут ковыряются. Нам нужно найти его. И как по следам безногого сейчас идём. Мой коллега что-то, что-то ему плохо становится. У моего коллеги от местного воздуха кожа с лица начала сползать. Бля. Сука. Я сквозь маску чуть не блеванул сейчас, как он идёт так. Говорят, что он был здесь, но видели последний раз 3 недели назад его, уже местные жители, но не могут найти. Потому что не могут найти мы. Туда целый километр. Это переработка, поэтому тяжеловато, конечно. Его здесь отыскать. Очень здесь дышать совсем плохо. И ещё вот сквозь вот эту тяжесть поедается запаха кислоты какой-то. Блять, куда здесь наступать-то, я не пойму. Нам, короче, надо спуститься вниз и спросить вот у тех жителей. Самое главное, в говнецо не наступить. Потому что тут всё что-то шевелится под ногами. Здесь, ну, местные. Сейчас у них как раз спросим. Спросим у них, видели они его или нет. Вот, значит, что-то здесь миксуют, сортируют. Ну, ещё и живут. Я бы здесь, конечно, не смог жить. Кажется, задохнешься. Ну, если присмотреться вперёд, то там этажа четыре, наверное. Здесь такая же история. Водоём, который тоже превращён в свалку. Там их вообще несколько. Ну, скорее всего, там выращивается рыба. Ну и представляете себе, какая рыба там вырастает. И что там интересного бывает. по вкусу. Его здесь тоже нет. Покидаем данное заведение, потому что его здесь нету. Он, говорят, ушёл вниз. Я сейчас наступил в кучку. Короче, когда перепрыгивал через, хотел сказать, как бы не грубо, через мусор. В общем, через мусор перепрыгивал и зацепился за женские волосы. Ну, видно, там, с парикмахерской, может быть. Волосы такие длинненькие. А у меня на адидасах же липучки. Получается, часть волос туда прилипла. Неудобно было двигаться. Будем искать его внизу. Вариантов нету, потому что он, наверное, тоже не смог здесь жить. Оцу меттехь дича дика хир дара, маьждиг эца. И бусулба нах бу цигара. Церан чу яла хир яра. Вниз. Местные жители, которые здесь работают, зарабатывают до 3 долларов в день на одного человека. И вроде бы ставка фиксированная, но есть какой-то минимальный план. То есть сколько-то чего-то там нужно собрать. Дети играют прям в мусоре в этом. Так себе картина, конечно. Problem? Big problem. Water. Yeah. And my stomach is not good. Говорит, у меня проблема. Проблема в горле. Хочется попить воды. У меня тоже, в принципе, проблема. Но цель не выполнена. И это плохо. Уникальность этого человека состоит в том, что у него третья рука растёт из грудной клетки. То есть мутация, обычная мутация. Но даже по местным меркам, несмотря на то, что это мусульманская страна, к нему такое отношение, то есть, ну, что-то реликтовое. То есть, ну, в общем, хорошо к нему относятся. То есть Аллах дал, значит, так и должно быть. Мужик мыл ноги, увидел нас и постеснялся. Но он мыл. На эту воду даже страшно смотреть. Она вся покрыта мусором тёмного цвета, цвета чая. Дин нийса лело цара, хӀун до цигахь? И бусулба дин нийса лело цара, хӀунда Ӏаш бу уьш иштта? Ца леладечух тера ду хӀинца маьждиг шуна цигахь дича, полностью и нийса лело буьйлур бу уьш тӀаккха. И мусор, и шайга цигара растворить ца дийр долуш иштта. И манхаж нийсаниг яц, со это. Богословаш бац и до. И ду-кх, и цига дӀагӀур волуш саг басан, уьш цига гӀур барий те цхьа дӀа а ваьккхина. Шорта студенташ ма бу вай зо. Идига вар дина моьтту суна цигахь, цхьа ву яьккхина цхьа. Соцуш-м яьхна цара, и ду, вуй, ГКД, правительство, массара а яьккхина цигахь колодцаш. Такого хорошего, крепкого. И вся поверхность вот в этой канаве покрыта какими-то водоплавками, насекомыми. Excuse me. Shotgun. Escort Magnum. Thank you. Ах, как хочется напиться воды. Прям вот очень хочется. Всегда возле таких заведений находятся всевозможные цеха по переработке. Что-то такое грубое делается. Я не пойму, каких-то черепах, что ли, сушат. Что это такое? Вот. Ибрахим, чу хьажа со церан, ханбалитский мазхаб ду церан, ханбалитский, хӀуй, мазхаб, ханбалитский мазхаб ду церан. Нийса дац мехчу. Церан хьош ву со церан цвет, манжи, церан шортики цвет, иштта бац. Что такое? Монтажа мягко. Здесь вонище стоит конкретно. Я не могу понять, что это такое. Это желудки, что ли? Окей, окей. They export it to China or China? China. Это желудки, которые забирают, экспортируют в Китай. Запах здесь душевный. Бу желудки ца бац. For eat? What? Oh, they got a Thai tea. Oh, okay. Yes? Салат? Это для салата в Китай идёт. আরে, গরুর ভিতরে ছিল এটা। আপনি এটা অনেকে দেখেন। Cow, omasum. Хорошо, 90% мусульмане в этой стране. Ещё хилла бохуш бу уьш, 3 доллара в день бохуш. Да, ну, бусулба дин хӀун ду ца хаьа, мичара ду ца хаьа. Выживают просто. Уьш цӀена лелар бош бара, шайга хаьттича, просто Аллаха еш испытание ю, испытание чекхбохуш бу аьлла хета суна уьш. Уьш шаьш цӀена лелар бош бара, Аллаха испытывает их. Или цхьа керста наха бусулба дин бехдан йина монтаж ю те аьлла хета, шиннах цхьа хӀума дуй? Уьш до обеда ялсамани чу гӀо болуш берш бу, ветеран. Миска нах бац. Цхьа хӀума олу, иза хӀара нах бац, бусулба нах буй, цара гойтуш берш. Ялсамани чу дӀакхачахь, иза ялсамани чохь Ӏалур воцуш боьха. И цӀена хьан йийр ю хаьа цунна, вот, бусулба нах гуш бу-кх вай мел берш Европехь, Ӏарбийн махкахь, Пакистан, и цӀа хьан, и чохь Ӏалур воцуш засорить йийр йолуш ю цаьрга ялсамани, муха айбош бу те, йоккхахь Ӏа баха ца хууш, цига дӀабахча цхьа хаза Ӏаш, цӀена Ӏаш, кхузахь ца хууш, мичахь хуур ду? Хьуна тӀаьхьара хӀуманаш дӀайохуш цхьаъ хир ву те цигахь? Ош эццал боьха Ӏаш бош. Суна цхьа хӀума хаьа, бусулба нах кхаьччахь, хӀун хир ду хаьа суна. И хӀордийрах цӀанъян езара, со ван лагерехь дерг дац, ирча эхь ду-кх. ХӀара нах бац цхьаьна кхаьчча кхарна Ӏемар ду аьлла суна-м ца хета. Гуш бу-кх вайна бусулба нах. Ялсамане цара ас бах. Цаьрца ялсаманехь цига вахчий хӀорш бухахь нислахь, цигара дӀавахар бен дар дац, цо кхаьчча Ӏалур ма вац. Ас бусулба нах муха Ӏийр ву цига? Цхьа отдельно район хӀума лугӀатта дехьа ду. Каждый вег шега-шегахь воккхуш. Цара Ӏарбаш хӀара мел верг хӀорш цигахь нислахь. Суна-м ца лаьа, цхьа нормально нохчашца бай, цара европейцаш мел гӀоле бу, ца хилча со кхуза вогӀур вацара кхана. Валла, валла. ТӀе а лаьцна. Ба, хӀума ду аза. Дера, Есть сын казачий, есть хвост собачий. Иза ежалте хӀара немцой хӀорш кафирш бу аьлла, хӀорш хир балахь, цаьрца хилар волий ду. Дукха бусулбан юкъе дӀа а ваьлла. И хабарш ю кхера юьйцуш йолу. ХӀара Ӏарбойн сказкаш.